jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux faatv ganh goiv hnyouv maiv dungx haaix lauh. Ziangh hoc taux maiv zuov mbuo haiz yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuox haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Zunc dingc hnyouv sienx Yesu, maaih lungh hluotv gan jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu ganh gouv jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux faatv ganh goiv hnyouv maiv dungx haaix lauh. Ziangh hoc taux maiv zuov mbuo haiz yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuox haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuox haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Zorqv yie oc, zorqv yie fun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac fih hnangv nyei zorqv yie fun taux biei dauh fin-saeng, Yaac Fuqv fin-saeng, Guoqv Liemh fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng, zorqv yie oc, zungv fin-saeng oc. Mienh muoz, a'hneiv haic aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz oc, ih muonz yiem naaiv zih hlaax saeng-9 2026, mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Ih muonz, ih muonz nzuonx duqv nzoih nyei oc. Hnangv nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo aengx zuov yietv zuov nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh orqc. Yietc norm hoc-dauh hoqc jienv yietc norm hoc-dauh mingh liuz aeqv, ih muonz mbuo Zanc Fin fin-saeng dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv yietc norm hoc-dauh gorngv taux duqv yiem cing-nzengc mbong nyei mienh. Mienh muoz, bieqc daaih ndongc la'kuqv oc, fih hnangv nyei orqc, zatv chia sẻ fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv mienh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, juangc jienv hoqc jienv Ging-Sou mingh orqc, gorx-kaeqv. Gorx-kaeqv haic nyei. Oc laah, yie oc laah ndau wuov hnamv daaih mingh deix naaiv maiv nangc henv baeng naaiv, mbuo haiz mingh nqaeqv nqaeqv deix. Mv baac yie hnamv daaih nor daaih cuotv haav bung mienh muoz wuov nor nqaengc nyei. Mv douc qangx laah ndau wuov internet mbuo nongc norm heuc StreamYard naaiv ninh haiz ninh mbenc duqv camv nyungc jaa-sic daaih zorpc jienv camv mbuo longc nor jienv naaic zoux gorngv ninh ganh nyauv ninh ganh. Liuz nor mbuo gorngv waac faaux la'haaix, la'haaix bungx hnyouv faaux la'haaix ninh benx hniev haic. Internet mbuo yiem naaiv gu'nyuoz nor mbuo buatc haaix zanc gorngv mv nangc nqaengc mv nangc henv nor, mv baac cuotv ga'nyiec nor mienh muoz nor longx nyei lorqc. Yie zaah mangc liuz aqv. Mbuo bingx gorngv jienv mingh liuz dangh mbuo haiz yie mbuo gorngv waac mv nangc tong dapc la'haaix nor, bieqc hnyouv deix yie mbuo oc, weic zuqc yie mbuo internet yie ga'nyiec, mbuo biei dauh naaiv yietc daaih nqaeqv norm gorqv, yietc daaih nqaeqv norm, yietc bung guoqv, yietc maengx lungh gorngv waac la'haaix nor, nzunc baav yie mbuo ga'haaix mv nangc haiz qiex ganh nyei qiex la'haaix nor gorngv waac mv nangc tong dapc nor tov zuiz mienh muoz mbuo. Mv baac hiuv duqv mienh muoz mbuo muangx dienx taaih mienh nor tong dapc nyei. Aeqv, nor mienh muoz se hnangv nor oc, duqv jiu tong deix a'hneiv haic mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Bieqc naaiv 2026 oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem Iu-Mienh dienx taaih da'nyeic norm leiz-baaix oc. Mienh muoz, naaiv deix camv haiz wuov Janx-Zei bung nor haiz gorngv, o, jiex baav bung namx haic oc, juangv haic oc, Fansipan wuov bung yaac gengh wuom njiec daaih gitv wuom-ngaengc nzengc oc. Hnangv nor nor mienh muoz, zuiz deix fienx daaih, jiu tong fienx daaih oc, yaac fungx fangx mv bieqc oc, fungx fangx mv duqv nor nor. Gorngv taux mbuo yiem haaix bung, yiem ndiev Naamh bung fai yiem jiex baav bung fai yiem haaix norm guoqv fai, Janx-Zei guoqv, Laauv guoqv, Taiv guoqv fai Meiv guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm norm dorngx oc, tov mbuo zuiz deix fienx daaih, jiu tong deix fienx daaih oc, gorngv mbuo yiem mbuo nyei dorngx dauh juangv fai namx fai oc, zoux hnyouv gong-bou se tov jiu tong zuiz deix fienx daaih bun mbuo duqv buangh doic oc. Hnangv nor mienh muoz mbuo, naaiv norm ziangh hoc bun qangx fin-saeng mbuo duqv gorngv wuic buangh nyei waac caux deix mbuo oc. Yaac fuqv fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv buangh oc. Laengz zingh Tin-Hungh duqv ih ndorm jiez sin daaih haiz mbuo nyei điện thoại mbuo haiz hniev deix nyei, jiez sin haiz hniev deix nyei. Mbuo mienh nor mv baac nduov haiz, o, zuqc cuotv dienx taaih nor haiz a'hneiv gorngv, nduov kaav jienv guaatv sin daaih nzauc hmien mbuo za'gengh jienv naaiv buangh mienh muoz. A'hneiv haic oc, nduov duqv maaih qangx aengx buangh doic oc. Zuqc qaqv nyei bun mbienx mienh muoz. Zuqc longc qaqv nyei oc, gauh longc qaqv deix mienh lunx mienh. Mv baac a'hneiv duqv buangh. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fuqv fin-saeng yiem gorn oc, jiez gorn 40 hnyangx, 50 hnyangx fu-sux Ziouv caux ih zanc oc, taux a'jang duqv jiu tong gorngv deix naaic hnyangx-jeiv. Fin-saeng gorngv hnyangx-jeiv duqv nyei haah oc. Gorngv 70 aqv loh oc, 70 aqv, zuqc wuov, wuov Janx-Fin fin-saeng gorngv zuqc wuov fiuv hoc aqv oc. 70 hnyangx nor fiuv hoc, mv baac yie mbuo gorngv domh hoc haaix zanc 90 hnyangx, yie mbuo Janx-Fin fin-saeng gorngv 90 hnyangx nor hoc nor mv nauc nyinc nor oc, hoc nor ga'deix nor, yaac fuqv fin-saeng aac, 70 nor ga'deix hoc se nyanc nor kuv nyei, se nauc nyinc nor oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz zatv deix biangh, zatv deix hnyouv qaqv oc, zatv deix mba'nziu daaih benx hnyouv qaqv bun taux fin-saeng mbuo oc. Yiem Meiv Guoqv ih hitv se biaa norm lungh ndorm zanc oc, biaa norm biaa buon lungh ndorm zanc. Gorngv mbuo yiem Taiv deic nor, deix caamx juangv dongh gorngv yiem Taiv deic, Janx-Zei yaac fih hnangv nyei oc. Deix caamx mbuo yie haiz, yie mbuo siang-sorngh ndui oc, naaiv norm ziangh hoc gorngv taux biaa norm lungh ndorm zanc, juqv norm siec norm maaih deix zungv oc jiez sin oc. Naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng caux guv limh fin-saeng oc, yiem Meiv Guoqv bung nor zuqc jiez sin nziouv nyei weic Tin-Hungh nyei gong gengh laengz zingh haic oc. Guv limh fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. O, a'hneiv aengx duqv buangh nzunc oc. Nduov laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh dauh dauh mienh muoz bieqc naaiv Facebook lo haaix, maaih deix se nqa'haav deix bieqc wuov YouTube, mv baac laengz zingh nduov maiv gunv maiv duqv buatc hmien dauh dauh, buatc deix yiem naaiv nduov Facebook, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh nyei lorqc. Se laengz zingh mienh muoz dauh dauh tengx jienv daux gaux dongh yie bun haaix gorngv waac mbuo weic zanc se longc aav lamh nzengc aqv. Laengz zingh gaax Tin-Hungh aqv. Juangv daaih haiz kouv deix nyei, haiz yaac fuqv fin-saeng gorngv oc, jiez sin haiz hniev deix nyei. Yie naaiv haiz hniev camv haic loh. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, guv liemh fin-saeng mienh muoz. Fih hnangv nyei oc, guv liemh fin-saeng a'jangv duqv nyaaic hnyangx jeiv, mv baac daaih 60 aav lamh zaaix 70 oc. Nor nor, mv baac oc, wuov se maaih hnyouv qaqv oc, mv gunv sin zaangc hei jienv njiec, mv baac lingh wuonh nyei bung oc, lingh wuonh bung, sienx fim bung henv jienv faaux, jiez se aengx longc qaqv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv gengh longx haic nyei en, longx haic nyei fuqv bun taux mbuo Iu-Mienh oc. Mv gunv wuov yaac fuqv fin-saeng fai guv liemh fin-saeng fai zatv deix hnyouv qaqv, zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh oc. Laengz zingh gu'liemh fin-saeng yaac fuqv fin-saeng mbuo orqc. Hnangv naaic nor, Za'fin fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, yiem ndiev Naamh Bung maaih deix hnyungv kuv fienx fai siang-fienx fai oc. Zorqv yie yietc zungv Ziouv nyei bou yiem mbuo naaiv Iu-Mienh dienx taaih, yaac zorqv yie yietc zungv mbuo mienh muoz, mbuo mienh muoz liouh hnyouv zuov jienv bieqc mbuo Iu-Mienh dienx taaih, daaih juangc jienv orn hnyouv doic, juangc jienv hoqc Ging-Sou, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Lai Saeng naaic taux se yiem naaiv Naamh Bung Yietc Naamh se mv dangh corc se juangv nyei, mv baac bueix se homc jienv suonx jangx horpc, gengh yaac mv gengh juangv loz haaix, yaac mv gengh gorngv jorm jangx horpc. Laengz zingh Ziouv. Se jiex daaih naaiv jiex liuz siang-hnyangx daaih, bieqc naaiv ih hnoi nduoh hnoi mv baac se camv dorn jiu-baang doic zoux cing-jaa camv, orv camv, haiz hmien beuv jienv faaux hnangv lorqc. Se laengz zingh Ziouv. O, haaix dauh zeiz oc, wuov nyanc nyei ziangh hoc, nauc nyei ziangh hoc jangx deix mbuo duqv maah oc. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov Janx-Fin fin-saeng oc. Yie ndiev oc, Naamh Bung yiem Janx-Zei deic-bung oc, benx div Janx-Zei nyei guoqv nyei Iu-Mienh oc, bieqc daaih yiem naaiv dienx taaih taan Ging-Sou nyei waac benx hnyouv qaqv bun taux mbuo, dengv taux mbuo oc. Mv gunv mbuo yiem naaiv Janx-Zei deic-bung nyei mienh muoz fai yiem Taiv deic, yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei guoqv, yiem Canada, Faa^lang^setv, yiem norm-norm dorngx, mbuo duqv daaih buangh doic juangc jienv oc, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh dengv laanh, gengh benx kuv qangx longx haic nyei qangx bun taux mbuo oc. Ok, hnangv nor yiem Zingh Maix hnangv nor naaiv maaih deix hnyouv siang-fienx fai oc, jiu tong deix mienh muoz. O laah, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yaac duqv yietv fin-saeng mbuo yietc zungv yiem naaiv, ih muonz internet mv nangc henv. Zinh internet henv nyei lorqc, yie sai seix maaih internet henv, mv baac buatc mbuo cuotv nzunc baav ninh mbuo haiz jangx haiz gorngv waac haiz mv nangc daaih taux naaiv nor haiz, mv baac se hiuv duqv nor cuotv ga'nyiec naaiv ninh horpc nyei oc. Se a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic da'yietv nzunc yiem naaiv 2026, se buatc mbuo yietc zungv yiem longx nyei. Laah ndau wuov, aav dangh tov zuiz mienh muoz, mbuo buatc nyei deix-baengx nyapc nyapc nyei, cuotv jienv dienx taaih yaac nyanc nyei ga'naaiv mingh nor, yie mbuo mienh muoz zuqc nyungc ga'naaiv biouv aqv. Laah, mienh waac heuc ga'naaiv biouv nor naaiv. Mba'leih oc, gorqv-kaeqv. Mba'leih. Laengz zingh gorngv mbuox yie, gorngv ninh jangx duqv naaiv mba'leih biouv. Naaiv ninh sui-sui naaiv yaac nzaaih nzaaih nor, nyanc liuz naaiv haiz tengx duqv jaang, jaang haiz maaih ndau wuov haa zaeqv nor, nyanc liuz naaiv haa, baeng jienv haa njiec ndiev jaang aqv. Liuz naaiv yie haiz maaih deix ndau wuov nyungc biouv nziux deix nor haiz baengx gauh huix yiem deix nor. Tov zuiz mienh muoz oc, weic zuqc ndau wuov maaih haa yiem jaang haic nor, gorngv waac ninh haiz mv nangc nqaengx haiz, yaac qiex mbuov deix nor, nyanc deix nor haiz gauh huix yiem deix. Ninh nor tov zuiz mienh muoz, se gorngv buatc yie ngaatc jienv biouv mingh gorngv jienv waac mingh nor tov zuiz. Laah longc hnyouv lorqc, longc hnyouv aeqv, duqv cuotv dienx taaih yietc zungv nzoih ih muonz aeqv. Ok aqv. Meih hnangv naaic daaih nyanc liuz, mv deix gorngv hoic yie mbuo, yie mbuo m'nzueih cuotv. Gorngv liuz mba'leih liuz, yie mbuo m'nzueih cuotv nyei, jangx zuqc sui-sui gaam-gaam nyei. Nyanc liuz aengx yietv hopv wuom naaic gengh gaam nyei. Laah hnangv nor meih buatc mienh nyanc biouv-sui naaic, meih mbuo nzuih cuotv naaic, hiuv duqv meih maengc corc aengx ndaauv nyei aqv. Meih se aengx duqv lauh nyei. Se gorngv mienh haiz mienh gorngv, ninh mbuo gorngv buatc mienh nyanc biouv-sui naaic liuz nor, mbuo nzuih mv haih cuotv nor, hnangv daaih mv maaih maengc daaih haih ndaauv nyei aqv. Daaih hnangv daaih diuh gox yaac gorngv, daaih zuqc naaic daaih guv liemh fin-saeng diuh gox, diuh gox sienx deix fai sienx duqv. Guv liemh fin-saeng aac. Yie camv hiuv duqv, camv hiuv duqv dingc oc. Nduov, fin-saeng gorngv naaiv daaih om nzunc cuotv nyei lorqc liuz aqv. Mv baac yie jangx taux mbuo gorngv taux biouv-sui ga'naaiv sui naaiv hnangv nor, maaih deix mbuo hnyouv sie wuov haiz, hnyouv sie nyei ziangh hoc haiz fin-saeng fin gorngv zoux cing-jaa duqv nyanc orv camv, mv baac m'nzueic cuotv nyei ni. Se laengz zingh oc, laengz zingh oc, gorngv waac gorngv jatv jiu tong deix oc. Hnangv naaic nor caux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, duqv tengx jienv chia sẻ, tengx jienv fiev nzaangc bieqc naaiv camv nyei oc, jiu tong doic. Laengz zingh oc. Dangh nqa'haav laai mbuo maaih ziangh hoc mbuo oix jiu tong deix oc, caux jienv mbuo mienh muoz dongh mbuo fiev daaih oc. Hnangv naaic nor se laengz zingh camv oc. Hnangv naaic nor hnangv mienh muoz ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac gorngv taux ih muonz Janx Fin Fin-Saeng dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux yietc norm houx-dauh oc, gorngv taux duqv yiem cing-nzengc mbong nyei mienh oc. Hnangv naaic nor ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc Ging-Sou mbuo tov yaac fuqv fin-saeng oc dorh mbuo daux gaux jiez gorn naaiv norm ziangh hoc oc. Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo duqv juangc jienv ndongc wuov yiem naaiv aengx buangh doic yiem dienx taaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ndongc wuov nyei Singx Lingh tengx jienv mienh muoz dauh dauh yiem norm-norm dorngx dongh bieqc daaih duqv juangc jienv mangc dienx taaih nyei, duqv zipv Tin-Hungh nyei orn hnyouv, duqv Singx Lingh caux jienv dongh yiem, maaih orn-lorqc maaih baengh orn nyei juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Zaangc Diex Ziouv aac, yaac tov Tin-Hungh tengx jienv ndongc wuov Janx Fin Fin-Saeng dorh Ziouv nyei waac daaih taux yie mbuo ih ndorm oc. Tov Ziouv Singx Lingh bun ninh mbuo duqv hoqc hiuv siang nyei, yaac duqv Tin-Hungh nyei doz-leiz daaih dorh yie mbuo yangh yie mbuo ndorm muonz nyei ziangh maengc. Dorh ziec Ziouv, Ziouv aac, yaac fih hnangv nyei tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh wuov maaih you-nzauh, maaih baengc, maaih zeqc naanc nyei, yaac tov Tin-Hungh nyei qaqv nyei lingc tengx mienh muoz oc, zorqv nqoi yietc zungv nyei you-nzauh kuonx hnyouv nyei jauv, bun yie mbuo maaih baengh orn wangc siangx henv nyei yiem buonv-sin, yaac bun nduov yiem hnyouv gu'nyuoz yaac fih hnangv nyei wangc siangx henv nyei, bun lingh wuonh yaac henv nyei, hnoi-hnoi oix nitv fatv Ziouv, hnoi-hnoi orn-lorqc yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh yienc yie mbuo, dorh yie mbuo norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh yie fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv daux gaux weic mbuo mienh muoz aengx caux jienv ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac gorngv taux duqv yiem cing-nzengc mbong nyei mienh. Mangc gaax haaix deix mienh haih duqv bieqc taux cing-nzengc mbong oc. Nor mbuo juix norm ziangh hoc bun Janx Fin Fin-Saeng dorh mbuo daaih juangc jienv mangc ih muonz Ging-Sou waac oc. A'hneiv nyei zorqv yie i dauh fin-saeng die caux jienv Kaeqv fin-saeng, Lai fin-saeng, laengz zingh Ziouv dorh jienv bun mbuo ih muonz mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx bun mbuo duqv nzuonx daaih, bun mbuo duqv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo yaac duqv juangc jienv gorngv waac jiu tong doic laanh, orn hnyouv doic laanh, ninh mbuo za'gengh haiz laengz zingh Ziouv. Mbuo haiz zinh ndaangc hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo yaac za'gengh lengc jeiv gorngv taux mbuo Iu-Mienh, mbuo yietc laanh yietc norm deic-bung, mbuo se gorngv mbuo heuc gorngv Iu-Mienh mbuo maaih joux waac gorngv heuc yiem go yiem mv go mv fatv. Mv baac mbuo za'gengh mv zeiz hungh heic duqv buangh doic. Mbuo yaac mv zeiz hungh heic nyei hiuv doic. Ih zanc se weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz bun mbuo hiuv doic. Liuz zanc mbuo yiem ziex norm guoqv, maaih gunv mbuo go, maaih deix go nyei, liuz mbuo hiuv duqv doic daaih. Liuz ih zanc Tin-Hungh yaac bun maaih ziex nyungc hungh jaa jien-fouv, bun mbuo baamh mienh guai maaih cong-mengh za'eix, yietc kang jiex yietc kang, bun mbuo muangx siou waac hlang, muangx pienx ndorm haaix ziex nyungc. Jiex daaih ih zanc bun mbuo jiez gorn duqv YouTube fai Facebook ziex nyungc bun mbuo jiu tong hiuv doic. Ih zanc yiem weic norm domh baengc cuotv COVID daaih zoux bun mbuo aengx maaih yietc nyungc siang-jaa-sic cuotv daaih bun mbuo yiem Zoom yiem wuov maaih guanh gapv doic juangc jienv jiu tong hoqc Ging-Sou. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh bun nor en za'gengh longx haic bun mbuo oc. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh mbuo guov yietc dauh yiem norm dorngx mbuo juangc zueiz jienv naaiv za'gengh haiz hnangv laanh hluo duqv haiz laanh, mv baac mbuo haiz gengh haiz nitv fatv nyei. Laengz zingh Ziouv, norm dorngx naaiv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv yaac dorh jienv yietc zungv jiu-baang doic mbuo mienh muoz yiem ziex norm deic-bung, ninh mbuo jiu-baang doic mbuo duqv yietc hnyangx jiex daaih bun mbuo duqv yiem 2025. Laengz zingh Ziouv goux jienv mbuo, beu jienv mbuo baengh orn nyei jiex daaih yietc hnyangx. Ninh mbuo ih hnoi mbuo aengx duqv ndapv bieqc siang-hnyangx daaih, ih hnoi se duqv nduoh hnoi aqv. Mbuo yaac maaih duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou, borqv jienv yietc kang jiex yietc kang jiex daaih. Mienh muoz mbuo yietc zungv jiu-baang doic bun mbuo duqv bieqc siang-hnyangx daaih bun mbuo hnamv mangc gaax, mbuo maaih haaix nyungc tiuv, maaih haaix nyungc goiv yienc siang yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv naaic yietc loz-hnyangx, maaih deix mbuo hiuv duqv gorngv loz-hnyangx jiex liuz siang-hnyangx daaih taux. Mv baac loz-hnyangx jiex liuz siang-hnyangx daaih taux, mbuo hiuv duqv gorngv mv deix naaiv loz-hnyangx jiex liuz siang-hnyangx daaih taux. Loz nyei jauv jiex liuz mv baac siang nyei jauv daaih taux laaix mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc la'loz jiex, maaih haaix nyungc jauv nyei siang jiex daaih taux bun mbuo. Liuz mbuo nyei seix zaangc yiem naaiv lungh ndiev mbuo nyei siouc nyuonh, se gorngv jiex yietc hnyangx liuz mbuo ziouc aengx gox yietc hnyangx mi'aqv. Baac mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei maengc duqv maaih haaix nyungc goiv yienc siang camv faaux weic bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Ih muonz se oix caux mbuo jiu-baang doic juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih naaiv. Mbuo juangc jienv hoqc yietc norm hoc-dauh se gorngv taux duqv yiem cing-nzengc mbong nyei mienh. Yiem Singx Nzung Sou 15 zaang, yiem naaiv zaang Ging-Sou mv baac mv zaang Ging-Sou yaac camv diqv dien mv baac mbuo doqc mv liuz mv baac yie se doqc i ziex yiemc naaiv, yiem naaiv mbuo juangc jienv hoqc i ziex yiemc yiem naaiv. Yaac maaih camv dorngx Ging-Sou borqv tengx mbuo. Mbuo dongh mv norm yietc maaih naaiv gorngv duqv yiem cing-nzengc mbong nyei mienh, mv baac mbuo hnamv mangc gaax naaiv gorngv duqv yiem cing-nzengc mbong nyei mienh se dongh haaix deix mienh duqv yiem cing-nzengc mbong, liuz haaix dauh mienh duqv yiem cing-nzengc mbong, liuz dongh haaix nzangc mienh haaix yiemc mienh cingx daaih haih duqv yiem cing-nzengc mbong. Liuz mbuo maaih juangc jienv hoqc norm hoc-dauh. Ging-Sou yie yaac mv doqc aqv, mbuo doqc jienv yietc yiemc yietc yiemc nyei mingh, mbuo yietc yiemc hnamv deix gorngv deix. Hnangv naaic bun mbuo juangc jienv nor bun mbuo oix borqv jienv Ging-Sou mingh. Liuz jiex daaih yie oix bun mbuo mangc taux yiem naaiv da'yietv yiemc se gorngv taux bun mbuo longc mv joux waac daaih benx mbuo nyei yietc jiez gorn nyei waac-naaic. Mv joux dongh mv yiemc Ging-Sou yaac fih hnangv nyei bun mbuo hnamv taux gorngv benx jiez gorn nyei waac-naaic. Liuz mbuo juangc jienv mbuo mangc gaax naaiv gorngv, O Ziouv aac, haaix dauh haih yiem zaangc meih nyei ndopv-liuh? Haaix dauh haih yiem meih nyei cing-nzengc mbong? Naaiv mbuo hnamv taux dongh mbuo buatc maaih dongh mv yiemc Ging-Sou daaih benx daaih mbuo, benx mbuo jiez gorn mbuo nyei dorh daaih zoux benx mbuo nyei waac-naaic. Mbuo mangc gaax, haaix dauh haih yiem zaangc, dongh wuov gorngv taux yiem zaangc meih nyei ndopv-liuh, haaix dauh haih yiem meih nyei cing-nzengc mbong? Maaih i norm waac benx mv yiemc Ging-Sou maaih i joux waac-naaic bun taux mbuo. Liuz oix bun mbuo jiu-baang doic caux yie juangc jienv hnamv. Liuz bun mbuo mangc taux maaih deix jiex daaih mbuo buatc maaih camv mienh ninh mbuo hiuv dingc gorngv taux gorngv ndopv-liuh caux mbong nyei eix leiz. Liuz ninh mbuo gorngv dorh daaih beiv tin-dorngh. Mv baac mbuo buatc taux Ging-Sou hnangv jaax mbuo doqc yiem da'yietv yiemc gorngv taux ndopv-liuh caux mbong. Liuz Ging-Sou ninh mv gorngv mengh ndongc haaix, ndongc haaix bun mbuo hiuv. Mv baac mbuo buatc hnangv maaih mienh camv longc ziex norm dorngx beiv taux tin-dorngh. Beiv taux tin-dorngh mbuo buatc taux yiem maaih Siang-Ngaengc Buv jiex daaih nyei Ging-Sou ninh mbuo yaac gorngv taux wuov Siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Yaac fih hnangv ninh mbuo dorh daaih gorngv Siang-Ye^lu^saa^lem Zingh se beiv taux tin-dorngh. Yaac buatc taux cing-nzengc nyei ndopv-liuh ninh mbuo caux Si^on Mbong yaac fih hnangv maaih deix ninh mbuo gorngv dorh daaih beiv taux tin-dorngh. Liuz mbuo buatc yie ih jaax hnoi liuz mbuo yaac buatc taux se gorngv mbuo aengx mangc duqv mengh deix se mbuo buatc taux Mose yiem Sinaai Mbong njiec daaih, yaac mbuox baeqc fingx oix zuqc nzox nzengc lui-houx. Naaiv mbuo hnamv taux gorngv duqv yiem cing-nzengc mbong, cing-nzengc mbong norm eix leiz. Hnangv naaic mbuo hnamv taux mbuo buatc taux gorngv mbuo jangx zuqc maaih deix ninh mbuo gorngv wuov tin-dorngh, tin-dorngh norm eix leiz, beiv taux tin-dorngh norm eix leiz. Ging-Sou mbuo buatc taux gorngv mengh naaiv mbuo hiuv taux dongh norm eix leiz nyei jauv. Liuz aac, bun mbuo borqv jienv mbuo nyei Ging-Sou mingh liuz mbuo mangc taux yiem wuov Singx Nzung 24 zaang, 24 zaang yiem da'faam naaiv yiemc. Naaiv ninh yaac da'faam naaiv yiemc fai mingh taux da'feix wuov yiemc dongh i yiemc Ging-Sou dongh yiem Singx Nzung Sou naaiv 24 zaang da'faam yiemc da'feix yiemc. Ninh yaac fih hnangv nyei mbuo buatc daaih fih hnangv nyei gorngv taux naaiv gorngv haaix dauh maaih leiz faaux Ziouv nyei mbong, Haaix dauh haih souv jienv yiem ninh nyei cing-nzengc dorngx? Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux dongh mv norm dorngx. Liuz jiex daaih bun mbuo mangc borqv mingh taux dongh yiem da'feix wuov yiemc, ninh aengx porv bun mbuo, porv bun mbuo naaiv ninh yiem Singx Nzung 24 zaang da'faam naaiv yiemc naaic yaac fih hnangv nyei benx waac-naaic bun taux mbuo. Mbuo haiz benx waac-naaic bun taux mbuo. Liuz mbuo mangc taux yiem da'feix wuov yiemc, ninh gorngv se dongh zoux nyei sic caux hnamv nyei jauv cing-nzengc nyei mienh, dongh maiv jiex hnyouv zoux jaav nyei sic, yaac maiv la'guaih houv jaav waac. Ninh mbuo hnamv taux gorngv mbuo buatc taux yiem dongh mv gaang Ging-Sou mbuo buatc taux yiem Singx Nzung 24 zaang, yiem da'faam yiemc borqv jienv mingh taux da'hmz yiemc. Hnangv naaic mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv mengh nyei bun taux mbuo se mbuo hiuv taux dongh naaiv. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv dongh wuov Ging-Sou gorngv taux dongh mbuo buatc taux mv kang naaiv ninh porv mengh bun mbuo zoux cing-nzengc, cing-nzengc nyei mienh. Maaih dongh maiv zoux nyei sic caux hnamv nyei jauv cing-nzengc nyei mienh, maiv dongh mbuo dongh maiv jiex hnyouv zoux jaav sic, se mbuo hiuv duqv gorngv dongh mv deix naaiv maiv la'guaih houv jaav waac nyei mienh cingx daaih haih, mbuo funx gorngv cingx daaih haih duqv yiem Ziouv nyei cing-nzengc mbong. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo ih jaax hnoi bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo se gorngv mbuo bieqc tin-dorngh, bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh ih jaax hnoi mbuo yietc zungv mbuo yiem naaiv lungh ndiev mienh, mbuo nyei mouz dauh mbuo Giduc mienh fai yietc zungv dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc maaih ziex yiemc mienh, maiv gunv butv zoih fai jomc, fai cong-mengh fai mv maaih cong-mengh, yietc zungv duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, yietc zungv dongh mbuo nyei, mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc dongh mbuo nyei maaih lamh hnamv. Mbuo nyei mauv se mbuo hnamv jienv gorngv mbuo mauv jienv oix duqv yiem tin-dorngh. Mv baac maaih deix mienh corc mauv jienv gorngv feix duqv sienx duqv longx daaih aengx corc liemh sin duqv mingh tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo buatc taux yiem Ging-Sou naaic mv maaih ziex dauh mienh haih liemh sin duqv mingh tin-dorngh. Mv baac mbuo gorngv, o, mbuo norm baamz zuiz nyei sin se haih waaic haih huv nyei sin, mv baac da'faanh mbuo nyei lingh wuonh, mbuo dangx jiex leih naaiv baamh gen, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh haaix. Hnangv naaic mbuo hiuv dingc gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux norm dorngx liuz zanc mbuo mouz dauh mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, liuz mbuo zorng-mbenc mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc, liuz bun mbuo puix duqv Ziouv, zoux daaih nyei yietc zungv sic nyei jauv laaix bun mbuo haih duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Mbuo hiuv duqv gorngv zaih deix fai nziouv deix setv mueiz Ziouv Yesu Giduc daaih wuov norm hnoi, Ziouv siemv dingc mbuo nyei zuiz, lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, mbuo sienx longx, mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh guoqv mbuo mv haih piatv. Se gorngv taux mbuo zorc mbuo nyei maengc daaih benx cing-nzengc dongh naaic. Liuz aengx jiex daaih bun mbuo mangc borqv, mbuo borqv jienv mingh deix yietc kang liuz bun mbuo mangc taux mbuo buatc taux ninh gorngv, oix zuqc siang-yungz jiex, maiv gunv yiem, mbuo gorngv taux siang-yungz jiex mv joux waac naaic, maiv gunv yiem loz-ngaengc waac maiv gorngv siang-yungz jiex. Mv baac yiem siang-ngaengc waac mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv, yiem wuov Yo^han da'faam zaang da'faam yiemc tiux mingh taux da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv taux ninh gorngv, mbuo buatc taux yiem da'faam wuov yiemc ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Ninh mbuo buatc taux dongh naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv aqv. Maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Liuz yiem borqv jienv naaiv kang mingh, mbuo buatc mingh taux da'hmz yiemc ninh aengx gorngv yietc nzunc. Aengx gorngv yietc nzunc ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Da'faam yiemc ninh gorngv maiv duqv buatc. Liuz da'feix yiem da'hmz yiemc ninh gorngv maiv duqv bieqc. Hnangv naaic mbuo gorngv taux haaix dauh mbuo ganh maiv ganh, mbuo nyei maengc maiv ganh, maiv siang-yungz oc, maiv ganh siang-yungz jiex, mbuo nyei maengc mbuo maiv siang-yungz fai heuc zoix yungz, mbuo yiem wuom caux Singx Lingh bun mbuo ganh siang-yungz jiex lorqc, mbuo mv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv, mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv, bun taux mbuo jiu-baang doic bun mbuo hnamv gaax, naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac. Liuz weic haaix diuc mbuo gorngv taux mbuo nyei maengc oix zuqc siang-yungz jiex, oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic mbuo buatc taux wuom, wuom se nyungc zeiv bun mbuo jiu-baang doic mbuo mienh muoz mbuo ganh oix zuqc bieqc hnyouv. Ih jaax hnoi yie sienx gorngv maaih deix mienh, ninh mbuo haih bieqc hnyouv dorngc, ninh mbuo naaic duqv ninh mbuo jiex wuom nyei leiz liuz lorqc, ninh mbuo duqv njoux. Jiex liuz wuom nyei leiz lorqc, ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh. Mv baac wuom naaic bun cing mbuo hiuv duqv gorngv wuom naaic se tengx mbuo zoux zorng-zengx, bun mbuo goiv hnyouv, bun mbuo gan Ziouv Yesu hnangv. Wuom naaic mv haih njoux mbuo, mv haih njoux mbuo, wuom mv haih tengx mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Liuz mbuo oix zuqc hiuv taux gorngv Ziouv Yesu ninh daaih naaiv baamh gen liuz, Ziouv Yesu se yietc dauh cing-nzengc dongh maiv maaih zuiz nyei mienh. Ninh se benx Tin-Hungh nyei Dorn yiem tin-dorngh njiec daaih, maiv maaih zuiz nyei mienh hnangv mbuo zuiz-mienh. Mv baac Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz. Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz se Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv koi jauv bun mbuo gan ninh nyei zaux-mbiec. Yietc zungv mbuo sienx ninh nyei mienh se oix zuqc gan ninh nyei zaux-mbiec, gan ninh juangc yietc diuh jauv. Weic zuqc Ziouv Yesu ninh yaac ganh gorngv, ninh gorngv taux ninh se dongh yiem, dongh mingh Tin-Hungh diuh jauv. Ninh yaac dongh zien leiz, dongh ziangh maengc. Cuotv liuz Ziouv Yesu laaix mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih ganh dauh mi'aqv. Hnangv naaic Ziouv Yesu se yiem tin-dorngh daaih. Ziouv Yesu se benx zien leiz. Ziouv Yesu se benx ziangh maengc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv mbuo sienx ninh nyei mienh aeqv, mbuo hnamv taux gorngv mbuo oix zuqc bun mbuo nyei maengc zoix yungz daaih, bun mbuo nyei maengc cing-nzengc daaih. Yiem Loz-Ngaengc Buv nyei Ging-Sou mv baac ninh mv gorngv taux siang-yungz, mv baac gorngv taux aqv, cing-nzengc nyei jauv. Mbuo oix cing-nzengc, haaix dauh duqv yiem cing-nzengc nyei mbong. Hnangv naaic mbuo hnamv taux duqv yiem cing-nzengc nyei mbong hnangv jaax mbuo duqv doqc yiem wuov Singx Nzung 24 zaang da'3, da'4 yiemc. Dongh mbuo mv jiex hnyouv zoux wuov, dongh mbuo maiv zoux jaav sic, mbuo mv jiex hnyouv la'guaih houv jaav waac, naaiv yietc zungv naaic mbuo, dongh mbuo benx dongh wuov cing-nzengc nyei mienh cingx daaih haih duqv mingh yiem Ziouv nyei cing-nzengc mbong. Dongh mbuo buatc yiem Loz-Ngaengc Buv Ging-Sou, liuz Siang-Ngaengc Buv Ging-Sou se mbuo buatc dongh naaic. Hnangv naaic mbuo yaac buatc taux dongh wuov Bide yaac gorngv mengh nyei, ninh gorngv taux heuc mbuo, heuc mbuo fai zuoqc mbuo wuov dauh se cing-nzengc nyei. Liuz mbuo yietc zungv mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc, zoux cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv mbuo cingx daaih haih gorngv taux tin-dorngh guoqv. Tin-dorngh guoqv naaic mbuo hnamv gorngv mbuo haih gorngv yiem nzuih naaic hec duqv gorngv, mv baac zien-zien gorngv mbuo oix duqv bieqc tin-dorngh guoqv nor, mbuo nyei maengc naaic za'gengh oix zuqc zien goiv yienc. Naaic mbuo mv zeiz beih zaangc, mbuo mv zeiz kungx nzuih gorngv. Hnangv mbuo buatc taux Baulo gorngv yiem Lomaa Ging-Sou mbuo buatc ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo mv zeiz gorngv kungx nzuih gorngv hnangv, mv baac mbuo nzuih nyiemc yaac oix zuqc za'gengh longc hnyouv sienx, ninh mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Se gorngv mbuo nzuih gorngv nor, mv baac mbuo nyei hnyouv mv nyiemc, ninh mbuo mv haih gorngv mbuo duqv njoux. Nyungc zeiv se mbuo buatc taux Ging-Sou porv nyei mengh gorngv taux mbuo duqv yiem Ziouv nyei cing-nzengc mbong nyei mienh. Ninh jiex daaih mbuo mangc taux yiem da'nyeic, yiem da'nyeic wuov yiemc, yiem da'nyeic wuov yiemc ninh gorngv, dongh yiem seix zaangc zoux nyei sic maiv maaih dorngx daanh wuov dauh, ninh haaix zanc yaac kungx zoux horpc hnangv. Ninh hnyouv zingx gorngv zien waac nyei mienh. Naaiv naaic mbuo mangc taux gorngv yiem seix zaangc, ih zanc dongh mbuo mouz dauh baamh mienh mbuo yiem jienv naaiv seix zaangc. Ih zanc mbuo yiem jienv nor lungh ndiev mbuo yiem jienv naaiv seix zaangc. Mbuo yiem seix zaangc bun mbuo hnamv gorngv mbuo gorngv nyei waac, liuz mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei m'nqorngv-famv mbuo da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv jiex gorngv mbuo hnamv duqv horpc nyei fai, hnamv duqv zuqc nyei fai, hnamv daaih doix nyei fai, zeiz nyei fai, doix Ging-Sou nyei fai. Liuz mbuo gorngv naaic doix dongh mbuo nyei nzuih, doix dongh mbuo hnamv nyei fai. Liuz mbuo hnamv nyei caux mbuo gorngv nyei, liuz mbuo zoux nyei yietc zungv naaic, doix dongh mbuo hnamv cuotv nyei fai. Se gorngv maaih deix laaic mbuo zoux nyei mv baac maiv doix dongh mbuo hnamv cuotv nyei. Liuz maaih deix mbuo zoux nyei mv baac maiv doix dongh mbuo gorngv nyei. Naaiv nyungc naaic mbuo hiuv duqv gorngv bun cing naaic maiv zeiz zien sic. Nor mbuo oix duqv yiem cing-nzengc mbong fai oix duqv bieqc dongh tin-dorngh guoqv Ziouv laengz jienv ngaengc waac bun mbuo, dongh yietc zungv dongh mbuo sienx ninh nyei mienh. Naaiv se mbuo oix zuqc yiem seix zaangc naaiv mbuo buatc Ging-Sou gorngv mengh mengh mbuox mbuo yiem da'nyeic naaiv yiemc naaiv, dongh zoux nyei sic maiv maaih dorngx daanh. Ninh haaix zanc yaac kungx zoux horpc hnangv. zoux horpc naaiv. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc zorc mbuo nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc mbuo ganh lengc jeiv mbuo ganh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv naaic mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Jiex daaih naaiv siang-siang naaiv, dongh wuov ndaangc norm leiz-baaix wuov, maaih dauh fun, ninh jangx zuqc ninh yiem naaiv ndaauv se jiu-baang maaih dauh fun, gorngv mienh hnangv mv baac mv gorngv mbuox, maaih dauh fun. Ih zanc ninh maaih nyungc zeiv longx nyei lorqc. Wuov zanc jiez gorn dongh wuov yiem 2011, 12 nyei ziangh hoc ninh hoqc jiex wuom nyei leiz. Hoqc liuz i nzunc mv baac ninh mv duqv jiex wuom nyei leiz. Weic haaix nyungc ninh hoqc i nzunc ninh mv duqv jiex wuom nyei leiz? Ninh hoqc ziangx liuz ninh saaix tiux ninh duqv nyei. Mv baac ninh nyei maengc mv goiv yienc, haaix zanc ninh yaac buov jienv in mbiaatc hopv jienv diuv. Liuz hoqc da'yietv nzunc mv haih tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Hoqc da'nyeic nzunc yaac mv haih tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Liuz taux zoux duqv siang-leiz-baaix dorngh daaih, zanc yiem naaiv siang-leiz-baaix dorngh ninh hoqc taux da'faam nzunc. Hoqc taux da'faam nzunc ninh za'gengh dingc hnyouv oc, dingc hnyouv. Liuz hoqc ziangx jiex wuom nyei leiz ninh yaac dingc hnyouv. Ninh guangc in mbiaatc, guangc diuv, liuz za'gengh ninh nyei maengc gengh laengz jienv goiv yienc daaih ei Ging-Sou liuz ih zanc naaiv buatc ninh za'gengh duqv jiex wuom nyei leiz daaih naaiv duqv 3-4 hnyangx naaiv daaih, mv baac buatc ninh za'gengh, ninh nyei maengc za'gengh zien goiv yienc. Liuz buatc ninh gengh hnamv Tin-Hungh. Liuz buatc ninh yiem hmuangv doic dorn-jueiv yaac diex maac yaac a'hneiv, buatc ninh dorn duqv goiv hnyouv nzuonx daaih zien goiv yienc nyei mienh. Liuz yaac jorm hnyouv mingh zoux gong ndongc haaix go haaix zanc yaac nzuonx daaih zoux leiz-baaix, yaac fongc horc ziepc gouv yietc gouv bun Tin-Hungh. Yaac buatc ninh zoux nyei sic yaac buatc ninh hiuv duqv hnamv Ziouv nyei bou. Jiex daaih mbuo buatc taux gorngv ninh nyei zingh ginx ninh gorngv hnoi ninh aengx daaih zoux baac leiz-baaix daaih cingx yie mbuo i hmuangv mingh doix mbuo mingh nyanc hnaangx liuz yiem jienv cie ninh ziouc gorngv taux ninh gorngv zinh ndaangc ninh yietc dauh mienh waaic mienh mv baac maaih deix mienh gorngv buov in mbiaatc corc bingx jienv fin-saeng mv baac ninh buov in mbiaatc ninh hopv diuv ninh mv haih bingx fin-saeng, weic zuqc ninh hiuv dingc gorngv fin-saeng se mv zeiz Tin-Hungh mv baac bingx naaic bingx duqv baamh mienh mv baac bingx mv jienv Tin-Hungh. O, haiz ninh gorngv joux waac za'gengh haiz orn duqv hnyouv. Mbuo mangc daaih gorngv taux gorngv zien goiv yienc, goiv yienc maengc nyei mienh mbuo zoux nyei sic yietc zungv mbuo buatc taux gorngv benx hnyouv zingx, gorngv zien waac nyei mienh. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv yiem, duqv bieqc cing, duqv yiem cing-nzengc mbong fai duqv bieqc tin-dorngh guoqv daaih yietc zungv dongh mv yienc mienh. Mbuo zuqc zoux hnyouv zingx gorngv zien waac. Maaih deix doix jauv mbuo gorngv maaih deix mbuo hnamv nyei jauv gorngv nyei jauv daaih maiv doix, zoux nyei sic nyei jauv daaih maiv doix, bun cing daaih. Mbuo baamh mienh mbuo yaac hiuv duqv gorngv haaix dauh zien fai mv zien, gorngv nyei waac zien fai mv zien mienh yaac haih nziang duqv hiuv deix dongh mbuo nyei mouz deic nyei. Norm dorngx yie ziouc gorngv taux mbuo mienh muoz gorngv mbuo oix zuqc faix fim. Maiv gunv zoux fin-saeng, zoux jiu-baang mienh gox fai mbuo jiu-baang mienh mbuo oix zuqc faix fim gorngv nyei waac, faix fim hnamv taux weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih, baamh mienh mbuo maaih cong-mengh, mbuo haih samx duqv cuotv mienh, mbuo haih samx duqv cuotv mienh gorngv nyei waac naaic zien fai jaav mbuo haih samx duqv cuotv nyei. Hnangv naaic mbuo buatc taux norm mouz deic naaiv, gaax jangx taan douz dauh wuov dauh fun nyei zingh ginx, gengh orn duqv hnyouv ndaangc nor leiz-baaix naaiv. Jiex daaih mbuo mangc taux da'faam yiemc, ninh gorngv, ninh maiv longc ninh nyei mbietc gorngv doqc mienh, maiv zoux dorngc ninh nyei gorx-youz, yaac maiv zunh mienh nyei mengh dauh waaic. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mv nyungc mienh, mv yiemc mienh dongh mv nyungc mienh. Liuz ninh weic zuqc ninh zorc jienv ninh nyei maengc, fioux jienv ninh nyei maengc, weic gunv jienv ninh nyei maengc, ninh zoux nyei yietc zungv sic, haaix nyungc naaic zien, haaix nyungc naaic zien naaic zien, haaix nyungc naaic jaav naaic jaav. Hnangv Ging-Sou gorngv naaiv, naaiv nyungc mienh cingx daaih haih duqv bieqc yiem cing-nzengc mbong, cingx daaih haih duqv bieqc yiem Ziouv nyei tin-dorngh guoqv. Dongh naaiv yiemc mienh. Liuz mbuo mangc taux gorngv mbuo buatc taux mbuo yaac oix zuqc faix fim. Faix fim taux ih jaax hnoi mbuo gunv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo jiu-baang mienh, mbuo yaac haih maaih deix mbuo hnamv nyei jauv fai mbuo zoux nyei sic fai mbuo gorngv nyei waac yaac haih hnangv Yaagorpc Ging-Sou gorngv nor. Yaagorpc da'3 zaang yiem naaiv da'6 yiemc tiux mingh taux da'8 yiemc Ging-Sou ninh gorngv mbietc se hnangv douz nor. Mbietc orv haic bun orv sic cuotv buangv nzengc sin. Mbuo hiuv duqv gorngv mbietc diemv jienv yiem deic nyuoqc daaih nyei douz. Yietc seix maaih naaiv nyungc douz zieqc jienv mbuo yiem. Mbietc se, yie hnangv yiem da'8 yiemc gorngv mbietc se maaih laengc daic mienh nyei ndie-doqc buangv nzengc. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv, dongh mbuo nyei mbietc se mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei mbietc se hnangv wuov douz. Hnangv mbuo buatc yiem Yaagorpc Ging-Sou borqv jienv ziex dorngx mingh, mbietc se hnangv diqv dien douz. Njopc daaih mbuo buatc oix diqv dien horpc biauv fai diqv dien douz-tekv wuov, zieqc daaih liuz buov zieqc, ndau diqv dien ga'naaiv nqaai fai zieqc jienv mingh nor ninh haih zieqc waaic yietc norm deic-bung ziex nzong gemh. Maaih deix mbuo buatc taux jiex daaih hnangv douz zieqc wuov. Gengh mbuo nyei mbietc laaix orqv hnangv naaic, mbuo nyei mbietc laaix ciouv hnangv naaic. Mbuo nyei mbietc naaic weic da'gorngv nor, mbuo gengh aqc duqv gunv nyei. Mv baac ei mbuo funx gorngv ziangh sin njiec laaix mbuo nyei mbietc laaix funx faix jiex mv baac gengh aqc duqv gunv nyei. Mv baac mbuo ganh hnamv taux gorngv mbuo ganh gunv laaix mbuo nyei mbietc mbuo mv haih gunv duqv hingh. Liuz longx nyei waaic yaac yiem mbietc cuotv. Liuz dongh wuov waaic nyei jauv yaac yiem mbietc cuotv. Liuz dongh wuov, ei Ging-Sou gorngv longc ceng Tin-Hungh yaac longc mbietc. Dongh wuov ceng Tin-Hungh. Liuz gorngv dongh wuov ciouv haic nyei waac fai orqv haic nyei waac yaac yiem mbietc. Hnangv naaic mbietc se hnangv mbuo hiuv duqv gorngv hnangv jienv diemv jienv yiem deic nyuoqc nyei, deic nyuoqc daaih nyei douz yietc seix zieqc jienv mbuo. Se gorngv mbuo mv faix fim, mbietc se hnangv ndie-doqc, buangv, mbuo hnangv ndie-doqc nor buangv nzengc. Norm dorngx naaic mbuo hnamv taux gorngv za'gengh faix fim. Se gorngv ih hnoi mbuo hnamv taux gorngv mbuo yietc zungv ndau mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo hnamv taux mbuo baamh mienh aah, mbuo gorngv taux gunv mbuo nyei mbietc, gunv mbuo nyei nzuih, mbuo mv maaih haaix nyungc daaih haih gunv duqv hingh. Mbuo zuqc longc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac zoux limc zoux hlaang hnangv wuov gunv maaz wuov, maaz wuov, gunv maaz nyei nzuih wuov, mbuo zuqc maaih limc, maaih forv, maaih hlaang, cingx daaih haih gunv duqv njiec saeng-kuv, gunv duqv njiec maaz. Mbuo nyei mbietc, mbuo nyei nzuih lorz oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac zoux forv, zoux limc, zoux hlaang naaic gunv, mbuo cingx daaih haih gunv duqv hingh naaic. Da'yietv, longc jienv jiex se mbuo gunv duqv hingh mbuo nyei mbietc, se mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Naaiv longc jienv ga'mbuo ganh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh naaic, mbuo nyei mbietc naaic mbuo mv haih gunv duqv hingh. Yietc zungv naaic nqoi nzuih, eix leiz gorngv nqoi nzuih nqaapc nzuih laaix cuotv dongh wuov ciou zaanh nyei waac, cuotv pa'li pa'laaix nyei waac, cuotv dongh wuov maiv horpc nyei waac, im haic nyei waac, ndie-doqc, cuotv dongh wuov yietc zungv naaic benx dongh wuov diemv jienv deic nyuoqc nyei douz daaih. Norm dorngx naaiv tengx mbuo faix fim. Mbuo oix duqv yiem cing-nzengc mbong fai mbuo oix duqv bieqc tin-dorngh guoqv, mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc se hnangv nor. Liuz da'feix yiemc, borqv jienv mingh ninh gorngv taux ninh mangc piex waaic haic orv haic nyei mienh, maiv taaih dongh taaih Ziouv wuov deix. Liuz ninh haaix zanc ei ninh laengz nyei ngaengc waac zoux, liuz maiv gunv kuei zuqc ninh ganh, ninh yaac maiv hnamv nzuonx. Norm dorngx naaiv, se gorngv mbuo nyungc zeiv naaiv norm dorngx daaux nqaang daaih mbuo hnamv taux gorngv, mbuo yietc zungv ndau mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc maaih buonc dongh wuov maiv a'hneiv dongh waaic sic nyei jauv. Mbuo mv bouh bun cing daaux nqaang nzutv zunv gorngv mbuo mv bouh zuiz aqv. Buatc mienh zoux zuiz laaix mbuo mv a'hneiv. Mbuo mv a'hneiv caux mienh maaih buonc juangc jienv zoux zuiz. Mv baac mienh zoux nyei zuiz laaix mbuo oix zuqc maaih buonc caux jienv Tin-Hungh nzorng zuiz. Hnangv mienh dongh wuov daix mienh, hienx auv hienx nqox zoux zaqc, fai zoux mv benx nyei jauv, yietc zungv daaih zoux daaih bun maiv taaih Tin-Hungh nyei jauv, zoux daaih maiv doix Ging-Sou nyei jauv, mbuo oix zuqc maaih buonc caux jienv Ziouv nzorng. Mv baac se gorngv mbuo caux jienv Ziouv nzorng dongh mbuo baamh mienh zoux waaic haic orv haic nyei sic aqv, dongh mv nyungc naaic mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo zoux nyei jauv naaic bun cing daaih mbuo daaih yaac daaux nqaang daaih mbuo zuqc kuei camv nyei. Mv baac mbuo zuqc kuei camv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem Tin-Hungh naaic mbuo duqv nyei buonc naaic mbuo mv zuqc hnamv nzuonx. Mbuo mv zuqc hnamv nzuonx weic zuqc mbuo duqv dongh wuov longx nyei. Hnangv naaic mbuo buatc taux Ndaawitv nyei maengc daaih hnangv naaic. Yietc zungv naaic ninh zoux nyei ninh oix zuqc muangx Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei eix, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mv baac ninh daaih mv zuqc hnamv nzuonx gorngv ninh zuqc kuei, gamh nziex zuqc kuei, mv zuqc hnamv nzuonx. Hnangv naaic mbuo zoux nyei yietc zungv naaic mbuo hnamv taux gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh, mbuo mv zeiz zoux weic mienh. Daaux nqaang meih jauv oix zuqc hnamv taux gorngv maaih deix gorngv mbuo zoux daaih mbuo ganh oix zuqc ginv, maaih i nyungc oix zuqc ginv. Se gorngv mbuo ginv naaic, weic nzie baamh mienh nyei hmien minc liuz mv baac mbuo zuqc ndortv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo maiv nzie baamh mienh nyei hmien minc mv baac mbuo duqv Tin-Hungh mv baac mbuo ndortv baamh mienh. Liuz mv baac i nyungc mbuo gauh zuqc ginv. Mbuo gauh zuqc ginv, mangc gaax ginv maaih haaix nyungc se daaih maaih leic bun taux mbuo, bun taux mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc liuz bun taux dongh mbuo hoz nqaang, dongh mbuo nyei maaih lamh hnamv mbuo oix duqv nyei wuov. Se dongh naaic. Ninh jiex daaih bun mbuo aengx mangc dongh mbuo buatc taux da'cietv ninh gorngv taux ninh bungx zaeqv, ninh bungx zaeqv maiv longc leic zinh, yaac maiv nyanc nyaanh hmuangx, maaic maiv zoux dorngc nyei mienh nyei m'nqorngv. Maiv, ninh gorngv zoux naaiv nyungc, zoux naaiv deix sic, zoux naaiv deix sic nyei mienh yietc liuz nqamv maiv dongz. Yiem da'hmz yiemc, yietc liuz nqamv maiv dongz. Naaiv naaic bun mbuo buatc taux dongh yiem yiemc Ging-Sou, da'hmz yiemc Ging-Sou naaiv borqv jienv mbuo yiem 15 zaang borqv jienv njiec. Ninh dongh mv kang naaiv, ninh waac ninh bungx, eix leiz se bungx zaeqv maiv longc leic zinh, se bun cing hnamv taux gorngv mbuo, Ging-Sou yaac maaih dorngx gorngv taux gorngv mbuo eix leiz se hnangv nor, gaav zinh, gaav ga'naaiv bun mienh mv dungx hnamv nzuonx. Eix leiz se gorngv mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv mbuo bungx zaeqv mv baac mbuo mv longc leic zinh, bun cing gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh maaih ga'naaiv, jiu-baang doic mienh muoz qiemx zuqc mbuo tengx, tengx mbuo mv zuqc longc leic zinh. Naaiv nor mbuo duqv nyei yietc nyungc longx se dongh naaic. Ninh mbuo yaac maiv nyanc nyaanh hmuangx, maiv maaic dongh wuov, maiv maaic mienh nyei m'nqorngv, maiv maaic dongh wuov zoux, maiv maaic dongh zoux dorngc mienh nyei m'nqorngv. Bun cing mv norm dorngx naaiv weic zungv ndau mbuo zoux nyei zungv sic lorqc. Se gorngv nyungc mienh mbuo zoux nyei, zoux dongh mv deix nyei jauv lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv nyungc mienh mbuo zoux nyei yietc zungv longx nyei jauv aqv. Weic zuqc ninh nyei guoqv yiem jienv tin-dorngh, ninh nyei guoqv se benx cing-nzengc nyei mbong. Dongh wuov cing-nzengc nyei mbong beiv taux tin-dorngh, weic zuqc tin-dorngh naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv, mbuo zoux nyei yietc zungv naaic benx yiem tin-dorngh, maiv maaih nyungc daaih nqamv duqv dongz aqv. Liuz norm dorngx naaiv yaac mbuo buatc taux yiem, mbuo buatc taux Baulo yaac gorngv taux yiem da'nyeic Ti^mo^tai yiem da'faam zaang da'feix yiemc da'hmz yiemc. Liuz norm dorngx se tengx mbuo faix fim. Ih jaax hnoi yaac maaih mienh fih hnangv nyei gorngv taux wuov maaic m'nqorngv. Mbuo buatc taux yiem deix ziex yiemc Ging-Sou naaiv gorngv taux maaic guoqv, maaic guoqv maaic gorx-youz. Ninh mbuo maiv hnamv taux zinh hoz nyei jauv. Ih jaax hnoi lungh ndiev maaic guoqv maaih deix mbuo hiuv duqv gorngv zorqv ganh nyei weic laai zinh nyaanh daaih zorqv ganh nyei deic-bung daaih maaic mingh bun ganh norm deic-bung, fai zorqv mbuo nyei deic-bung daaih mingh nzou bun ganh norm deic-bung. Mbuo nyei baeqc fingx hnangv benx nouh nor, tengx mienh zoux nouh nor. Mbuo buatc ih jaax hnoi lungh ndiev cuotv daaih yaac maaih mv deix sic daaih buangv nzengc aqv. Maaic gorx-youz maaih deix maaic gorx-youz. Mbuo buatc ih jaax hnoi mienh maaic mienh, dorh mienh mingh maaic zoux nouh fai dorh mienh mingh maaic cuotv guoqv, maaic bieqc wuov casino fai ziex nyungc mbuo buatc hnangv ih zanc mbuo buatc daaih dongh naaic aqv. Mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi maaic mienh, mbuo mv gorngv taux gorqv janx aqv, mbuo lengc jeiv mbuo Iu-Mienh maaic Iu-Mienh. Maaih deix ih zanc gorngv sienx Ziouv mienh maaic sienx Ziouv mienh aqv, maaic mingh benx dongh wuov bieqc mingh zoux nouh nyei dorngx. Maaih deix bieqc mingh maaic, mingh maaic bun mienh mingh zoux nouh mv baac zoux yietc seix mv baac ganh nyei gong-zinh zungv mv maaih, benx nouh mi'aqv. Hnangv naaic bun mbuo norm dorngx naaiv tengx mbuo faix fim ih jaax hnoi setv mueiz nyei lungh ndiev, weic zuqc naaiv nyungc mienh ninh mbuo bun cing gorngv mv maaih laangh fim. Ninh mbuo maiv hnamv taux ninh mbuo nyei zinh hoz. Zinh naaic hnoi mbuo Iu-Mienh gorngv taux laaix ninh mbuo maiv hnamv taux ninh mbuo nyei yiemh gong mi'aqv, maiv hnamv taux ninh mbuo hoz nqaang ninh mbuo nyei gong-daqv mi'aqv. Mv baac ih zanc naaiv mbuo Tin-Hungh mienh mbuo ziouc hiuv duqv gauh mengh gorngv taux dongh mv deix zungv mbuo zoux daaih dorngc Tin-Hungh, zoux daaih mbuo waaic laangh fim, geh daaih mbuo hiuv duqv gorngv naaic setv mueiz aqv. Mbuo cing-nzengc nyei mbong, tin-dorngh guoqv daaih mv maaih mbuo nyei buonc aqv. Mbuo nyei buonc daaih yiem wuov deic nyuoqc, mbuo nyei buonc daaih caux Saadaan yiem nyei dorngx aqv. Hnangv naaic mbuo norm dorngx tengx mbuo faix fim, bun mbuo mbungh jienv, mbuo oix duqv yiem cing-nzengc mbong fai tin-dorngh guoqv, Ziouv liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem wuov. Mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc se hnangv nor. Jiex daaih setv mueiz bun mbuo mangc taux I^saa^yaa 33 zaang 15 yiemc. Mbuo mv kang se benx setv mueiz mbuo juangc jienv setv mueiz mbuo oix doqc naaiv yiemc Ging-Sou. Ninh gorngv taux se dongh ganh zoux horpc nyei jauv, yaac maiv gorngv, yaac gorngv zien waac wuov dauh, ninh nqemh zuqc zeix weic duqv nyaanh nyei sic, yaac fengx buoz zaux maiv zipv nyaanh hmuangx. Ninh zotv jienv m'normh, maiv muangx daix mienh bun nziaamv liouc cuotv nyei waac, yaac nqipv jienv m'zing, maiv mangc orqv sic. Mbuo buatc taux gorngv setv mueiz nyei jauv yietc zungv nor mbuo buatc taux gorngv daaux nqaang daaih mbuo yietc zungv mbuo Tin-Hungh mienh fai Yesu mienh nor mbuo mv a'hneiv deix waaic sic. Mbuo maiv oix haiz nyungc zeiv naaic, mingh duqv mienh muoz mbuo hnangv nor hnamv. Yie ganh naaic yie zungv maaih deix mienh zoux nyei sic daaih maiv doix Ging-Sou, mienh zoux nyei sic daaih doix-dekc Ging-Sou, mienh zoux nyei jauv daaih maiv cing-nzengc naaic, yie mv zorngv mv gorngv mangc, liemh zungv mv oix haiz. Mbuo oix zuqc simv nqoi go deix, oix zuqc mingh gauh go deix. Nyungc zeiv naaic mbuo buatc taux dongh naaic, buatc mienh zoux deix nyei jauv daaih mbuo buatc, hnangv mbuo buatc taux Baulo, hnangv Baulo gorngv yiem bun Ko^lin^to jiu-baang, maaih gunv mbuo nyanc fai hopv fai zoux nyei haaix nyungc yietc zungv oix zuqc zoux bun mienh taaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mienh zoux mienh nyanc fai hopv zoux nyei jauv daaih maiv taaih Tin-Hungh nor, mbuo gengh maiv a'hneiv yietc deix, maiv a'hneiv yietc deix. Mbuo yaac maiv oix haiz yaac maiv oix buatc, mbuo oix zuqc simv nqoi mingh gauh go gauh longx. Hnangv naaic, se laengz zingh Ziouv bun ih muonz mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac, Ging-Sou yietc yiemc yietc yiemc jiex daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou. Gengh hoc dauh yaac longx gorngv taux orqc, duqv yiem cing-nzengc mbong nyei mienh, yaac duqv dorh jienv mbuo mingh mangc taux yietc kangv yietc kangv, za'gengh maaih eix leiz longx haic orqc. Mienh muoz mbuo, laengz zingh Zanc Fin fin-saeng zatv deix hnyouv qaqv oc, zatv deix hnyouv qaqv, zatv deix mba'nziu orqc. Laengz zingh fin-saeng, fin-saeng mbenc nyei Ging-Sou gengh longx haic. Mienh muoz mbuo jangx taux Meiv Guoqv orqc, Meiv Guoqv naaic benx yietc norm guoqv dongh mienh oix mingh haic orqc, oix bieqc naaiv norm guoqv. Liuz lengc jeiv nyei mbuo yiem Esie mv bung orqc, mbuo ziex dauh oix mingh, tov maiv noic duqv bieqc orqc. Hnangv Zanc Fin fin-saeng nor, tov nzunc aengx tov nzunc, tov gorx gengh haiz suei aqv orqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh orqc, nqa'haav laai nzunc se tov gorx se duqv mingh aqv. Gauh kaeqv orqc, se tov yaac duqv mingh aqv. Mv baac yie mv gaengh duqv tov, duqv tov duqv bieqc mv duqv bieqc mbenc mv hiuv. Eix leiz mbuo jangx taux bieqc naaiv baamh gen nyei guoqv hnangv orqc, hnangv jangx mingh taux Meiv Guoqv fai orqc, zungv aqc gorx, oix bieqc taux yietc norm guoqv oix zuqc zaah wuov zaah naaiv, oix zuqc zaah baengc, oix zuqc zaah piom, oix zuqc zaah mangc gaax mbuo maaih baengc nyiex baengc, maaih HIV nyei baengc fai, oix zuqc zaah mangc gaax mbuo zoux benx hnangv jangx gorngv mbuo maaih dongh wuov zoux doqc zoux hoic zoux cunv nyei mienh fai orqc, ninh mbuo oix zuqc zaah naaiv deix liuz aqv. Setv mueiz ninh mbuo zaah liuz mangc liuz mbuo nyei orqc diex maac, mangc liuz mbuo nyei gorn-baengx, jaa-dingh jaa-ndiev liuz cingx daaih nqoi eix bun mbuo bieqc. Mv baac ih muonz naaiv mbuo mv zeiz gorngv taux bieqc Meiv Guoqv orqc, bieqc Meiv Guoqv setv mueiz mv duqv bieqc daaih binc aqv orqc. Wuov Meiv Guoqv naaiv setv mueiz mv duqv bieqc binc aqv. Mv baac ih zanc ih muonz mbuo gorngv taux se mv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei guoqv, mv baac mbuo gorngv taux tin-dorngh guoqv. Mbuo gorngv taux dongh wuov cing-nzengc, cing-nzengc nyei guoqv, cing-nzengc nyei guoqv, dongh cing-nzengc nyei mbong, duqv yiem cing-nzengc mbong nyei mienh, duqv bieqc cing-nzengc, duqv yiem wuov ndopv-liuh, duqv maaih leiz bieqc taux zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh, yaac haih yiem, duqv maaih leiz bieqc taux cing-nzengc mbong nyei dorngx. Se dongh haaix deix mienh? Se dongh hnangv ih muonz fin-saeng duqv dorh jienv mbuo, se dongh zoux horpc Tin-Hungh nyei eix wuov deix mienh, se dongh sienx Tin-Hungh nyei eix wuov deix mienh, se ei jienv tin-dorngh guoqv, tin-dorngh guoqv nyei Ziouv se Tin-Hungh nyei leiz bun njiec daaih. Hnangv jangx jiez gorn gorngv nor, meih oix bieqc Meiv Guoqv haah, meih zuqc ei jienv naaiv deix leiz oc. Meih ei jienv naaiv deix leiz zoux, maaih deix zuqc ei jienv leiz zoux, mv baac se noic mv duqv bieqc oc. Mv baac Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc, Tin-Hungh benx tin-dorngh guoqv nyei Ziouv, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz dongh Tin-Hungh bun njiec daaih hungh hec gorx, zipv ninh sienx kaux ninh. Naaiv ninh ziouc bun leiz mbuo duqv bieqc, duqv njoux, duqv njoux liuz mbuo duqv benx ninh naamh nyouz liuz, mbuo duqv bieqc naaiv norm guoqv, cing-nzengc nyei guoqv, tin-dorngh guoqv fai cing-nzengc nyei mbong aqv. Mienh muoz, hnamv daaih setv mueiz dauh dauh taux wuov, mbuo haih buangh doic yiem wuov oc. Mv deix taux wuov lorqc, aa yaac laai yaac haic, ga'kaeqv yaac haic lorqc, laai yaac haic lorqc, lorz mv buatc nyei. Mv duqv taux tin-dorngh, taux ndortv wuov deix nyuoqc nyei fai oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo za'gengh haih duqv bieqc taux naaiv cing-nzengc mbong, bieqc taux tin-dorngh guoqv njien-youh orn-lorqc haic nyei dorngx oc. Hnangv naaic nor, yaac fuqv fin-saeng aac, yaac fuqv fin-saeng, mv jangx mv buatc Mienh Saeng buatc yie lorqc ga'kaeqv. Yie yiem nyei oc, yiem nyei. Yiem nyei. Yiem nyei oc, yiem nyei. Yie fangx duqv cuotv. Fangx duqv cuotv orqc. Hnangv nor, yie fuqv Mienh Saeng aac, Mienh Saeng duqv buatc duqv muangx liuz ih muonz nyei Ging-Sou, aengx jaa deix tipv deix buatc taux haaix norm dorngx orn duqv mbuo hnyouv oc. Kaeqv hnangv nor yie fangx mv cuotv taux wuov. Wuov, yie fuqv Mienh Saeng mv duqv koi video fai? Koi jienv nyei, koi jienv nyei. Cuotv nyei, cuotv nyei. Buatc nyei oc. Hnangv naaiv nor, nduov wuov, laengz zingh Zanc Fim Saeng lorqc, nduov wuov duqv dorh jienv mbuo hoqc taux longc jienv haic nyei. Mbuo buatc taux yiem Longx Ngaengc Buv se gorngv taux baaux cing-nzengc mbong. Zanc Fim Saeng duqv beiv taux gorngv naaiv benx mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Mv baac yiem Saeng Ngaengc Buv aengx maaih norm dorngx yaac gorngv taux gorngv mbuo ih zanc mbuo maaih leiz duqv bieqc Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong, se yiem mbuo bieqc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, fai haaix zanc mbuo duqv bieqc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh fai mbuo duqv maaih sic jeiv gorqv-zeic buoqc zaangc Tin-Hungh fai, yaac benx bun cing gorngv mbuo duqv bieqc taux wuov Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei ziangh hoc. Mbuo duqv bieqc mingh buangh Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei ziangh hoc. Se beiv hnangv nduov wuov, yie jangx taux yiem ih zanc mbuo Saeng Ngaengc Buv nyei ziangh hoc mbuo buangh Tin-Hungh se hnangv yiem nduov wuov da'nyeic Ko^lin^to da'faam zaang, gorngv taux gorngv nduov wuov, mbuo wuov zanc Mose duqv faaux cing-nzengc mbong mingh buangh Tin-Hungh oc. Liuz Tin-Hungh duqv caux Mose jiu tong. Mose buangv nzengc Tin-Hungh nyei njang-laangc dongh ninh njiec daaih nyei ziangh hoc, nduov wuov ninh oix zuqc dorh nduov wuov ndie buang jienv ninh hmien, nduov wuov baeqc fingx cingx daaih haih nduov wuov buang ninh. Gorngv ninh mv dorh ndie buang hmien nor, Tin-Hungh nyei njang-laangc aengx zuqc baeqc fingx mangc Mose nyei hmien nor zungv haih king daic. Mv baac ih zanc nor mbuo nduov wuov haih duqv mingh taux buangh Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Yesu duqv tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz benx cing-nzengc nyei mienh daaih, mbuo duqv maaih leiz mangc Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac mv zuqc dorh ndie buang hmien aqv. Liuz aeqv, nduov wuov mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv nduov wuov yiem mbuo mangc Ging-Sou, nduov wuov yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to da'faam zaang, 18 yiemc, 17 nyei dorngx. Mangc gaax Ging-Sou oc. Gorngv taux gorngv mbuo maiv ndie buang hmien aqv, mbuo haih duqv buangh Tin-Hungh njang-laangc liuz, mbuo duqv mangc Tin-Hungh njang-laangc. Yietc zei mangc Tin-Hungh njang-laangc, yietc zei zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Yietc zei mangc Tin-Hungh njang-laangc, yietc zei zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Mv baac yietc zei zien nyei, mbuo haaix zanc mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo gengh oix zuqc nduov wuov bieqc mbuo nyei maengc cing-nzengc oc. Hnangv nduov wuov Hipv^lu da'10 zaang, da'10 zaang yaac gorngv taux mbuox mbuo gorngv, 20 yiemc gorngv, Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo ganh gan naaic mingh. Mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin. Mbuo maaih dauh domh sai mienh gunv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx fim wuonv. Mbuo nyei hnyouv yaac nzaaux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz, daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo zuqc sienx wuonv, mbuo nyei nyiemc maaih lamh hnamv nyei dorngx. Hnangv naaic Ging-Sou siang-ngaengc buv yaac mbuox mbuo gorngv haaix zanc mbuo daaih buangh Tin-Hungh, mbuo bieqc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo maaih gorqv-zeic nyei jiu tong caux Tin-Hungh naaic, bun mbuo daaih hnangv jangx mbuo faaux cing-nzengc mbong mingh buangh Tin-Hungh nor. Liuz aeqv, hnangv jangx mbuo duqv bieqc cing-nzengc wuov qongx mingh buangh Tin-Hungh, weic zuqc nduov wuov yiem buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv naaic maaih cing-nzengc wuov qongx caux cing-nzengc jiex wuov qongx. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic domh sai mienh maaih leiz duqv bieqc cing-nzengc jiex wuov qongx hnangv, mv baac Ziouv Yesu daaih daic nzengc mba'jaax liuz, mbuo nduov gan Yesu diuh jauv naaiv, sienx kaux Yesu diuh jauv, mbuo duqv nzaaux nzengc zuiz liuz, mbuo dauh dauh duqv benx domh sai mienh naaic, mbuo duqv bieqc taux cing-nzengc jiex wuov qongx mingh buangh Tin-Hungh. Heuc mbuo gorngv heuc mbuo bungx laangc nyei bieqc mingh lorz Tin-Hungh. Liuz mv baac fih hnangv nyei mbuo yaac zuqc ndongc maaih hnyouv cing-nzengc, maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei mingh buangh Tin-Hungh aqv. Liuz ndau wuov naaiv gengh benx Tin-Hungh nyei en camv haic. Ndau wuov Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc qangx duqv hnoi-hnoi buangh Tin-Hungh, jiu tong caux Tin-Hungh. Tin-Hungh zungv mbuox mbuo gorngv heuc mbuo ndau wuov bungx laangc nyei bieqc daaih buangh Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv Lai Fin-Saeng jangx taux fai diuh nzung, ใครจะขึ้นไปบนภูเขาของพระเจ้า ผู้มีมือสะอาด Haaix dauh haih bieqc taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong, se dongh maaih buoz cing-nzengc, maaih hnyouv cing-nzengc hnangv ih hnoi zanc Fin-Saeng duqv njaaux mbuo nor. Mbuo maaih qangx bieqc Tin-Hungh nyei mbong, naaiv baamh gen nyei oc. Mbuo hnoi-hnoi maaih qangx mingh buangh Tin-Hungh nyei nza'hmien naaiv baamh gen nyei. Mbuo hnoi-hnoi duqv mingh jouh Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen nyei oc. Liuz mv baac mbuo yaac fih hnangv nyei, haaix zanc mbuo ndoqv m'nqorngv daux gaux jiu tong caux Tin-Hungh oc, mbuo maaih haaix nyungc zuiz mbuo zuqc nyiemc, mbuo maaih haaix nyungc mv horpc caux ganh dauh mbuo zuqc nyiemc. Liuz mbuo maaih mv cing-nzengc nyei hnyouv caux wuov mv baengh fim nyei hnyouv, mbuo zuqc cing-nzengc nyei. Mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh haiz mbuo nyei daux gaux waac, mbuo cingx daaih duqv ndau wuov bungx laangc nyei caux Tin-Hungh gorngv waac aqv. Buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih norm qangx weic zuqc Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic. Gorngv hnangv loz-ngaengc kuv nor mbuo gengh maiv laengz, maiv O, hnangv nor. O, laah, ndau wuov, yietc fuqv nyei, yietc fuqv sin-saeng nyei ndau wuov video nor, ninh mv cuotv mv baac ninh qiex nqaengc nyei nor, yie bungx bun ninh cuotv jienv mingh. Ninh naaiv tov yietc fuqv sin-saeng ndau wuov tov meih koi meih guon meih camera mingh gaax aengx koi nzunc mangc gaax oc. Yie mbuo ndau wuov qiex nqaengc nyei mv baac mienh nor mv buatc daaih. Maaih fangx nyei lorqc, fangx dingh dingh wuov. O, laah, mbuo ziouc nzuonx meih. O, hnangv naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh yietc fuqv fin-saeng oc. Wuov fin-saeng gauh cing-nzengc, mbuo biei dauh fin-saeng duqv faaux cing-nzengc mbong aqv. Haiz qiex mv baac mangc mv buatc. Maiv leiz faaux. Mienh muoz duqv haiz qiex, kungx haiz yietc fuqv fin-saeng qiex mv baac mv buatc fin-saeng nyei fangx se wuov oc, ih muonz nyei internet nyei jauv fai oc, naaiv sim yaac hnangv jang gorqv-kaeqv gorngv naaiv ninh maaih deix la'nyauv nyei sic oc, mbuo haiz qiex nyei, haiz qiex nqaengc nyei. Mbuo yiem naaiv gapv zunv yiem naaiv buangh hmien, yiem naaiv computer nor gorngv waac daaih mv baac mv ndongc haaix zien oc, muangx daaih ndortv deix oc, mv baac bungx cuotv huaav wuov Facebook fai bungx cuotv huaav oc YouTube nor nqaengc nyei, qiex njang nyei oc. Hnangv naaiv nor se jiu tong deix bun wuov mienh muoz mbuo hiuv oc. Haiz yie mbuo gorngv waac maaih deix yaac zipv maiv nangc hingh nyei jauv se oc, jiu tong hnangv. Yie nor mbuo fin-saeng, yietc fuqv fin-saeng faaux cing-nzengc mbong yaac yie mbuo ziouc se yiem jienv naaiv. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh wuov yietc fuqv fin-saeng oc. Nor dangh maaih maanc mangc gaax aengx bungx duqv fangx cuotv nyei fai. Gu'liemh fin-saeng aac, fin-saeng ni wuov mbuo duqv hoqc nyei mangc nyei buatc Ging-Sou nyei waac. O, da'nqaang daaih loh. Fin-saeng oc, duqv da'nqaang daaih oc. A'jangv, fin-saeng a'jangv gorngv qiex kuh cuotv naaiv mv buatc hmien, mv baac ih hitv hmien cuotv daaih oc, ih hitv hmien cuotv daaih. Fin-saeng yiem hmien cuotv oc, mv baac nyei mv baac cuotv daaih oc. Naaiv gorngv yie faaux taux nyei ziangh hoc faaux. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh. Ok, nor gu'liemh fin-saeng aac, fin-saeng mangc gaax ih muonz nyei Ging-Sou duqv buatc deix nyungc orn deix hnyouv liuz, fin-saeng zengc jaa deix haaix nyungc oc. O, laengz zingh fin-saeng Fin mbenc mv deix Ging-Sou daaih taan bun mbuo yaac laengz zingh yaac fuqv fin-saeng, laanh fin-saeng, kaeqv fin-saeng caux jienv nduov porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv gauh longx. Nduov naaiv zaang Ging-Sou ninh mv ndaauv, mv baac nduov ninh gorngv duqv toux, gorngv duqv nqaengc gau mbuo nyei maengc horpc zuqc hnangv haaix nor, horpc zuqc guangc haaix nyungc jauv, mbuo haih duqv faaux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong la'haaix naaic orqc. Liuz Yie jangx taux gorngv Ndaawitv Hungh naaiv ninh ganh fiev daaih nor, jangx taux Ndaawitv Hungh ninh hiuv duqv ndongc naaiv longx mi'aqv, mv baac ninh nqa'haav ninh yaac aengx nduov zoux dorngc, ninh mingh hienx wuov Yu^li^yaa nyei auv, Mbatc^qe^mbaa wuov orqc. Liuz yie haiz naaiv gaax ninh hiuv duqv longx gau, mv baac maaih deix naaic ninh mv jangx taux gorngv ninh ganh naaic ninh zoux dorngc fai ninh ganh naaic zuqc simv. Nor yie hnamv daaih mbuo Giduc mienh mbuo maaih camv dauh nyei hnangv nor fih hnangv nyei. Maaih deix Ging-Sou mbuo hiuv duqv nyei, mbuo ganh haih porv mengh longx nyei, mbuo ganh doqc jiex nyei. Yaac mv daan mbuo ganh doqc, mbuo ganh hiuv, mv baac mbuo haiz ganh dauh fin-saeng tengx porv mengh, tengx zunh camv nyei, mbuo yaac bieqc hnyouv longx nyei. Mv baac maaih deix ziangh hoc hnangv nyungc zeiv hnangv, mbuo hiuv duqv deix jauv maiv horpc aqv, mv baac mbuo maaih dauh gorx-youz, ninh daaih zoux deix jauv nyei, mv baac mbuo yaac caux ninh zoux doic longx nyei, mbuo yaac mangc ninh nyei hmien mi'aqv nzunc. Liuz mbuo caux jienv ninh zoux mv horpc nyei jauv. Nor Ndaawitv Hungh ninh se mv caux dauh lorqc, ninh ganh zoux, mv baac naaiv yie jangx taux gorngv, o, mbuo za'gengh zanc-zanc qiemx zuqc laanh, laanh tengx laanh nyei, laanh kuinx laanh. Se gorngv mbuo zoux nyei maiv horpc fai, mbuo nyei gorx-youz, mbuo zuqc mbuo ziangh ninh mbuo, tov ninh mbuo, mbuo bun mbuo mangc, bun mbuo buatc. Mbuo jangx jienv mbuo mv dungx butv qiex bun mienh zorc mbuo nyei, bun mienh nuqv bun mbuo mangc nyei. Hnangv nor mbuo cingx daaih gauh haih gunv duqv mbuo ganh, weic zuqc maaih mienh tengx jienv mbuo nyei. Yie jangx taux orqc, Ndaawitv Hungh ninh ganh gorngv deix ndongc naaiv nyei longx, mv baac ninh ganh maaih auv camv gau, ninh aengx mingh zorqv Yu^li^yaa nyei auv. Wuov Naa^taan douc waac nyei mienh daaih gorngv mbuox ninh gorngv, maaih buonc mienh nor, maaih jomc nyei, maaih nduqc dauh yungh caux ninh mbuo yiem, maaih nduqc dauh ba'gi yungh nyeic caux ninh mbuo yiem hnangv. Mv baac ninh wuov maaih kaeqv mienh daaih butv-zoih mienh wuov dauh nyei biauv, ninh butv-zoih mienh simv duqv longc ninh ganh nyei yungh, daic ninh ganh nyei yungh zieqc nduov zipv kaeqv orqc. Liuz mingh zorqv, ninh mingh zorqv dauh mienh jomc mienh nyei yungh daaih daic bun ninh nyei kaeqv mienh nyanc. Ndaawitv haiz, Ndaawitv Hungh ninh haiz ninh za'gengh qiex jiez haic. Naaiv nor, norm dorngx Ndaawitv Hungh doix jienv dongh wuov ninh gorngv, ninh mangc piex waaic haic orqv haic nyei mienh, mv baac dongh wuov longx nyei mienh, taaih Ziouv nyei mienh wuov deix ninh yaac taaih. Dongh norm ziangh hoc Ndaawitv Hungh ninh ndortv zuqc norm dorngx mi'aqv. Naaiv nor yie jangx taux se njaaux taux mbuo dauh dauh camv nyei, weic zuqc mbuo oix zuqc faix fim nduov, mbuo haih taan bun mienh, haih kuinx mienh, haih njaaux mienh nyei, mv baac mbuo yaac zuqc faix fim jangx jienv gorngv mbuo oix zuqc laanh tengx laanh, mbuo jangx jienv mbuo ganh oix zuqc mv dungx ndortv norm qangx lorqc. O, laengz zingh camv oc, saeng mbuo. Mv deix Ging-Sou za'gengh longx haic. Mv zaang Ging-Sou caux da'yietv wuov zaang naaic yaac mv ndaauv, mv baac za'gengh gorngv daaih longx gauh tengx mbuo. Mbuo haih hoqc ei jienv zoux, hoqc ei jienv longc nor, za'gengh longx gauh bun mbuo. Laengz zingh oc, bun nzuonx fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng orqc, aengx duqv caux jienv tipv deix jaa deix bun mbuo duqv hnamv taux ih muonz nyei Ging-Sou orqc, dongh mbuo gengh longx haic njaaux taux mbuo orqc, benx zoux horpc nyei mienh, zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, hnamv Tin-Hungh, mv zeiz hnamv Tin-Hungh zoux horpc Tin-Hungh hnangv, yaac zoux horpc mienh caux jienv orqc. Hnangv jang Janx fin fin-saeng gorngv nor, mienh muoz, mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zeiz gorngv zoux horpc bun yiem mienh nyei nza'hmien, dongh mienh buatc mienh mangc nyei ziangh hoc hnangv. Yiem dongh mienh mv mangc, mv buatc nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc gauh gamh nziex naaic se dongh naaic. Zoux bun baamh mienh buatc mv buatc naaic mv guen taux mbuo lorqc, mv baac dongh Tin-Hungh buatc meih fai dongh meih zoux nyei ziangh hoc, naaiv gauh longc jienv jiex. Hnangv a'jang Janx fin fin-saeng gorngv nor, mbuo ziex nzunc mbuo bingx jienv orqc mienh, o, laaic duqv mienh mv buatc, mv baac beic ndiev mbuo zoux nyei waaic nyei jauv gengh camv gormx fungc aqv orqc, bingx jienv baamh mienh, mv baac setv mueiz bingx mv mbueiz Tin-Hungh hnangv ih jaax hnoi lungh ndiev oc maaih ninh mbuo heuc CCTV fai mbuo ziux jienv oc, yiem ndau maaih deix mienh mv laaic duqv gorngv, ov, naaiv deix ga'naaiv ziux jienv mbuo, ninh mbuo zoux nyei jauv oc, mv deix caamx yiem Taiv deic nor, maaih sic cuotv oc, weic zuqc ninh mbuo domh zoux domh zien nyei mienh oc, dorh wuov hnangv jangx gorngv zorqv nyaanh mingh zoux dorngc liuz zorqv nyaanh mingh bun wuov deix hnangv nor, naaiv deix caamx nor, naaiv deix jauv ziux cuotv daaih se yiem naaiv Taiv deic nor gorngv duqv naaiv deix jauv jorm haic. Liuz mbuo aengx buatc taux yiem Campuchia jiex daaih wuov orqc, mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei jauv hnangv Hun Sen nor, mba'hnoi ninh maaic Thaksin orqc, maaic wuov Ung Ing orqc, ih zanc ninh aengx maaic Qienx Juv nyei orqc. Zorqv Qienx Juv fungx nzuonx Janx-Kaeqv deic-bung, bun Janx-Kaeqv deic-bung nyei hungh jaa hnamv daaih wuonx loh taux daic fai mv zeiz nor, ninh mbuo dorh mingh daix guangc aqv. Hnangv naaiv mbuo nyungc mienh naaiv se dongh wuov zoux waaic nyei jauv orqc, setv mueiz nqa'haav ninh mbuo duqv zipv waaic nyei jauv. Hnangv nor mienh muoz, hnangv ih muonz mbuo duqv buatc nyei orqc, duqv yiem cing-nzengc mbong nyei mienh se dongh haaix deix, se dongh maaih hnyouv cing-nzengc taux Ziouv Tin-Hungh yaac maaih hnyouv cing-nzengc taux mienh wuov deix. Gorx-kaeqv hnangv nor buatc liuz ih muonz nyei Ging-Sou. O laah, yie haiz nzauh haic, nza'heix aav laangv duqv faaux cing-nzengc mbong hnangv laah. Weic zuqc fin-saeng gorngv ndau wuov, buoz zaux mv cing-nzengc fai maaih zingh nyungc mv cing-nzengc nor haih faaux. Yie buatc meih naaic maaih camv haic nyuav. Buoz zaux mv cing-nzengc, mbuo la'lopv haic nyuav. Mbuo la'lopv haic. Gorngv jatv a'nziaauc orqc. Se weic zuqc ndau wuov mbuo maaih Ziouv Yesu tengx mbuo buoz zaux cing-nzengc, faaux duqv cing-nzengc mbong se mbuo gorngv taux tin-dorngh, ndau wuov mv zeiz tin-dorngh fai Tin-Hungh yiem nyei dorngx orqc. I^saa^laa^en Janx naaiv ninh mbuo daaih fungx gorngv naaic Tin-Hungh yiem naaic, mbuo mingh taux Tin-Hungh yiem naaic duqv, laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv taux ndau wuov Janx Ga'hlen sienx gorngv aqv, longx haic. Maaih nzunc nor laah, ndau wuov maaih nzunc nor mbuo mv zeiz gorngv mbuo cing-nzengc la'haaix. Maaih nzunc yie jangx hnangv la'kuqv. Ndau wuov yiem ndiev sien lorh oc, ninh mbuo hungh jaa ninh mbuo mbenc daaih nyei dorngx naaic, ninh mbuo kungx cingv ndau wuov, dongh wuov zoux jien-fouv hlo nyei, ninh mbuo zorng-zuqv longx gorx nzueic gorx. Naaiv ninh mbuo heuc mbuo mingh, heuc mbuo mingh fai mbuo zoux Ziouv nyei gong oc, mbuo sienx Giduc mienh caux jienv mingh naaic. Ninh mbuo yie mv horpc zuqc mingh lorqc, mv baac se ninh mbuo mienh mingh maiv gaux. Naaiv ninh mbuo gorngv, o, heuc meih caux jienv mingh nor, mbuo haiz zorng-zuqv la'houc mv hnangv ninh mbuo nor, mv maaih ninh mbuo zuqv jienv nzueic nyei, zuqc nyei, mbuo zuqv jienv mangc. Mingh haaix kouv gorx, ga'sie haiz nyanc hnaangx haaix zueiz haaix ndau yaac haaix zueiz maiv sung sou ndau haaix mv zeiz mbuo buonc. Ga'sie haaix ndau haaix kouv gorx. Naaiv se nyei naaiv baamh gen nyei hnangv. Se gorngv wuov cing-nzengc mbong, se gorngv mbuo nyei cing-nzengc mbong se Tin-Hungh nyei mingh dorngx wuov ndongx nzueic dorngx. Se gorngv mbuo nyei sin fai mbuo nyei maengc fai mbuo nyei buoz zaaux hiuv mv cing-nzengc, naaiv mbuo mingh souv jienv wuov naaic gengh haiz hnangv gorngv haiz gamh nziex gorx fai nor mv haih faaux nyei, mv haih mingh. Mv maaih buonc naaic. Yiem wuov Ging-Sou nor zungv gorngv taux laai nduqc gorngv cing-jaa yinh nor fai? Cing-jaa yinh, zuqv jienv wuov deix lui-baeqc la'haaix bieqc wuov. Naaiv se mbuo naaic beiv taux wuov tin-dorngh oc, mbuo mv maaih deix lui-baeqc, mbuo mv zeiz cing-nzengc nyei mienh fai la'hopv haic nyei mienh, mbuo mv haih mingh naaic. Se maaih Ziouv Yesu nyei nziaamv, maaih Ziouv Yesu nyei en ceix mbuo cingx daaih maaih mingh taux naaic hnangv. Se gorngv nduqc wuov hnangv, se fin-saeng gorngv nor, se gorngv mbuo mv nyiemc Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv tengx mbuo, mbuo mv haih bieqc faaux, mv haih faaux norm cing-nzengc mbong fai mv haih bieqc norm yinh dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo wuov. Ih muonz Ging-Sou gorngv daaih longx haic orqc, gorngv taux, gorngv dangh mbuo sienx Giduc mienh hnangv, yaac dongh maiv gaengh sienx Giduc mienh wuov, mbuo haih mingh taux Ziouv Yesu fai taux Tin-Hungh yiem, mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz ei mbuo ganh za'eix zoux. Se Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic diuc jauv bun mbuo haih nzuonx taux Ziouv Tin-Hungh wuov, haih faaux duqv Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien fai Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong. Laengz zingh oc, laengz zingh camv oc, gengh haiz longx hnyouv haic. Ga'kaeqv hnangv naaic jangx, mv nungx daaih yie gorngv hnangv wuov weic zuqc meih sienx Yesu nyei. Nzauh daaih, laaic duqv ga'ndiev duqv baac, jangx gorngv taux oc, jangx gorngv taux wuov, ga'kaeqv gorngv liuz yie ziouc la'kuqv, yie oix gorngv yie la'kuqv nyei loh. Ok, hnangv nor, yaac fuqv fin-saeng aac, jangx wuov, yaac fuqv fin-saeng gorngv nyei ziangh hoc mv buatc yietc deix hmien oc, kungx haiz qiex hnangv. Fin-saeng duqv njiec cing-nzengc mbong daaih gorngv i joux, jaax nyungc i joux. Gorngv ziangx yaac maaih nyungc aqv, mbuo Jangx taux gorngv ih zanc hnoi mbuo maaih Tin-Hungh nyei en-zingh gengh longx haic bun mbuo maaih qangx duqv bieqc daaih buangh Tin-Hungh yiem ninh nyei ceix en nyei weic. Ging-Sou gorngv heuc mbuo bungx laangc nyei, wuov hnangv Hipv^lu da'4 zaang gorngv taux heuc mbuo bungx laangc nyei bieqc taux Tin-Hungh nyei ceix en nyei weic mingh buangh Tin-Hungh, dorh mbuo qiemx zuqc nyei jauv mingh mbuox Tin-Hungh. Tin-Hungh zanc-zanc muangx mbuo liuz ninh bieqc hnyouv mbuo liuz hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx. Ndau wuov hnangv naaic heuc mbuo dorh mbuo nyei maengc dongh wuov nzaaux nzengc, yaac mingh bun Tin-Hungh gengh benx mbuo maaih hnoi-hnoi duqv Tin-Hungh norm en-zingh daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Mv daan mbuo naaic hnangv dongh buangh Tin-Hungh, bungx laangc nyei buangh Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, liuz jiu tong caux Tin-Hungh naaic mbuo nyei maengc gengh gauh cing-nzengc, gauh longx. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo mangc Tin-Hungh njang-laangc yietc zei mangc ninh njang-laangc, yietc zei zuangv ninh, yietc zei goiv yienc hnangv ninh camv jienv faaux. Da'nyeic Ko^lin^to da'3 zaang 18 yiemc hnangv nor gorngv. Hnangv naaic nor, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo hnoi-hnoi yiem horpc Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh mangc buatc mbuo, gorngv mbuo cing-nzengc, mv zeiz bun baamh mienh mangc buatc mbuo hnangv, bun mbuo, bun Tin-Hungh mangc buatc mbuo cing-nzengc. Jiex nzunc mbuo bun baamh mienh mangc buatc mbuo nor hungh hec gorx, buatc mbuo cing-nzengc nor, zorng-zuqv zungv haic longx, guei zaangc zoux longx hnangv, mbuo zungv haiz, o, maaih mengh dauh haic. Mv baac mbuo mangc gaax dongh Tin-Hungh mangc mbuo hnangv nor nyei, Tin-Hungh mangc mbuo hnangv nor, mbuo zorng leiz hnangv fai, zorng jaav hnangv fai, fai mbuo gengh yiem Tin-Hungh nza'hmien cing-nzengc fai nor, ndau wuov, se gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong camv nyei, yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc nor, mbuo gengh weic duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien yaac haih aengv Tin-Hungh njang-laangc bun ganh dorn duqv buatc caux jienv nyei dongh zanc. Naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac bun fin-saeng oc, aengx duqv aengx jaa deix, aengx bun mbuo duqv hnamv taux jangx taux deix oc. Hnangv naaic nor, nor mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh oc, bun oc, yie mbuo yietc zungv oc, biaa dauh lengc jeiv nyei oc, fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng oc, duqv mbenc Ging-Sou daaih oc, taan bun mbuo, yaac aengx caux jienv oc, i dauh Meiv Guoqv fin-saeng oc, jiez sin nziouv nyei weic guangc jienv njormh jaax aengx jiez sin daaih juangc jienv oc, taan Ging-Sou nyei waac bun mbuo caux jienv gauh kaeqv caux jienv yie laai oc, dongh daaih caux jienv mbuo mienh muoz. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo duqv zatv hnyouv qaqv oc, fungx hnyouv qaqv gorngv waac fai fungx biangh se naaiv fie jiu tong njaaux deix oc. Hnangv naaic nor, gauh kaeqv setv mueiz wuov ziangh hoc jiex mingh deix dien baac mbuo aengx buangh duqv dangh mienh muoz oc, nongc i buo buonc buangh dangh mienh muoz mangc gaax. Mienh muoz, dih fungx faaux nor mbaih doqc deix oc. Naaiv buatc mienh nduov laanh nduov mienh nduov mborqv nzaangc daaih camv laanh nyei, nduov maaih heuc mbuo tengx daux gaux yaac maaih, janx-zei waac yaac maaih. Yiem naaiv nor dangh mbuo doqc deix mbuo nyei mborqv fienx daaih nyei mienh oc. Yiem naaiv bun laai doqc oc, laai tov laai tengx doqc. Oc, dangh mangc gaax gorngv taux benx daux gaux nyei haaix dauh nor tov guv liemh fin-saeng tengx jangx jienv oc. Dangh setv mueiz daux gaux weic deix mienh muoz laengz daux gaux buonc oc. Naaiv dauh oc, mienh muoz yiem janx-zei deic-bung ninh gorngv, tov Ziouv ceix baengh orn ceix fuqv bun biaa dauh fin-saeng caux yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh oc. Orqc, naaiv nor, naaiv se yiem janx-zei deic-bung nyei mienh muoz. Leiz Naaiv Waanc ninh gorngv, tov daux gaux weic oc, naaiv deix caamx maiv nangc longx orqc. Hnangv naaiv nor, dangh guv liemh fin-saeng tengx jienv jangx taux daux gaux weic deix oc. Naaiv Leiz Naaiv Waanc. Mv deix caamx mv zeiz naaiv hnangv oc, Naaiv Waanc meih ganh mv longx hnangv deix caamx nor, haaix bung yaac mv nangc longx orqc. Maaih wuov baengc, maaih wuonh baengc orqc, naaiv deix haah baengc, naaiv deix caamx jorm namx nyei jauv orqc, lungh goiv yienc nyei jauv, zoux bun mienh camv dauh nyei mv longx. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc. Dangh mbuo daux gaux weic orqc. Laah ndau wuov, hnangv daaih Leiz Naaiv Waanc daaih ninh yiem ndau wuov, hnangv daaih yiem Laauh Guoqv nyei mienh muoz mv bei. Mv dauh nor tov Zanc Fin fin-saeng tengx doqc oc, fin-saeng, tov fin-saeng tengx doqc oc. Aav laai nor kouv haic mv gengh doqc maah. Fin-saeng koi daaih maiv oc, fin-saeng, mv haiz fin-saeng qiex. Naaiv dauh se yiem ninh ziouc, nyic, ziouc nyic. Ninh gorngv, ninh fiev janx-nzaangc ninh gorngv taux ninh yiem Cao Bằng, juangv haic. Ninh gorngv za'gengh juangv haic oc, heuc mbuo tengx jienv daux gaux weic, daux gaux weic bun wuov, dongh wuov sienx Ziouv mienh yiem Cao Bằng, yietc zungv mienh muoz. Hnangv nor naaiv lorqc, ninh gorngv taux juangv haic, heuc mbuo tengx jienv daux gaux weic. Taux juangv haic. Ziouc nyei aac, juangv wuov ngongh mv gaengh daic haah, ih hnyangx mv gaengh maaih ngongh daic haah. Wuov mangc wuov jiex Fansipan mv baac buatc wuom-ngaengc orqc, butv wuom-ngaengc, gengh benx wuom-ngaengc aqv. Wuov hnyangx juangv gorx wuov ngongh daic orqc. Hnangv naaiv nor mv hiuv duqv gorngv ih zanc orqc, ih hnyangx se juangv taux naaic fai. Naaiv leiz naaiv waac ninh aengx gorngv oc, ninh gorngv zorqv yie bun taux fin-saeng mbuo caux jienv naaiv siang-hnyangx oc, tov ceix en ceix fuqv bun fin-saeng mbuo maaih qaqv orqc, maaih qaqv hnyouv qaqv sin henv nyei yiem naaiv mingh oc, yiem naaiv ziangh hnyangx nyei orqc, maaih qaqv wangc siangx nyei nor orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh leiz naaiv waac orqc. Fih hnangv nyei dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv yiem Zingh Haiv Maiv Lauv orqc, zanc-zanc mbienc jienv yie mbuo. Ninh gorngv, Aamen, laengz zingh fin-saeng camv haic oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh maaih baengh orn oc. Fih hnangv nyei ceix fuqv bun dorh jienv orqc liuz lakv naaiv Meiv Lai yaac fih hnangv nyei gorngv, yie laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic. Ziex dauh fin-saeng mbuo juangc jienv daux gaux weic yie nyei jaang mun, jaang ngunc zomv mun wuov longx aqv oc. Yie oix heuc fin-saeng mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Orqc, hnangv nor, ninh gorngv dongh ninh nyei jaang ngunc zomv mun mbuo jiex daaih wuov, mbuo duqv daux gaux weic ninh longx aqv. Oix daux gaux se caux jienv laengz zingh Tin-Hungh orqc. Laengz zingh oc, weic laaix meih duqv longx orqc. Hnangv naaic, dorh Yienx oc, dorh Yienx Henrik ninh gorngv, oix zuqc meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiex daaih nor orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh Yienx ninh gorngv, yaac gorngv fih hnangv nyei oix gorngv, yie laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh ceix qaqv ceix en bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh orqc, dorh Yienx haaix zanc yaac bieqc daaih mbienc jienv mbuo. Mbanc Zanc Naanc oc, aengx duqv buangh fin-saeng mbuo dauh dauh yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Yie mbuo naaiv juangv haic oc, gengh juangv haic. Tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv yiem domh nzauc homc suangx hoz deix oc, zuqv lui jorm deix oc. Naaiv Lai Da'meix nor, ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv muangx fin-saeng mbuo ziex dauh gorngv waac yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo ziex dauh maaih qaqv zoux gong camv nyei oc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, laengz zingh gorngv waac orn hnyouv fin-saeng mbuo, oix bun fin-saeng mbuo maaih qaqv zoux gong yiem naaiv oc, hnyangx dauh dorng hnyangx dueiv oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh Dangc Wuonh Longh, Dangc Wuonh Longh oc, Wuonh Longh oc, Dangc Wuonh Longh gorngv, o, fin-saeng gorngv duqv horpc gau oc. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng oc. Laengz zingh meih oc, gorngv waac daaih bun yie mbuo duqv hiuv oc. Hnangv naaic nor. Ok laaix, nzengc mi'aqv oc. Laengz zingh mbuo tov nzaangc daaih nyei mienh yietc zungv daaih laanh. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dauh dauh oc, duqv mborqv nzaangc daaih yaac tov zuiz oc. Maaih deix yie mbuo mv duqv doqc meih mbuo cuotv, meih mbuo mbuox cuotv, mv baac dongh meih mbuo fiev nzaangc daaih wuov deix oc, yie mbuo duqv doqc deix se laengz zingh yietc zungv. Mv gunv yiem dongh ih muonz dongh yiem naaiv norm ziangh hoc bieqc daaih buangh doic juangc jienv yiem naaiv oc, muangx dienx taaih fai nqa'haav mbuo aengx da'nqaang daaih muangx oc. Mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm guoqv, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv yie mbuo zoux meih mbuo doic, orn hnyouv meih mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih haaix zanc ndoqc fai jangx taux Tin-Hungh oc, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv gunv bieqc naaiv dienx taaih daaih buangh doic oc. Hnangv naaic nor setv mueiz oc, Guv Lienh fin-saeng aac, tov Guv Lienh fin-saeng dorh mbuo daux gaux weic naaiv norm ziangh hoc oc, daux gaux weic mienh muoz dongh a'jangx gorngv taux daux gaux wuov liuz aengx caux jienv mbuo guon naaiv norm ziangh hoc oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh oc, meih za'gengh longx haic tengx jienv yie mbuo yaac wuov yietc dauh ei norm dorngx leih go nyei mv baac se longx nyei duqv gapv zunv hnangv gaax duqv juangc jienv hmien, juangc jienv dorngx yiem nyei nor. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux yie mbuo baamh mienh naaiv faatv gormx naaiv lungh ndiev, mv baac maaih janx zoux duqv naaiv StreamYard fai Zoom fai ganh nyungc daaih, yie mbuo haih duqv jiu tong longx gau. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo ih naaiv jangx taux dongh wuov maaih baengc nyauv hoic nyei mienh, yaac laengz zingh doix jangx wuov maaih deix duqv baengc zorc longx, yaac maaih hnyouv oix laengz zingh, yaac heuc yie mbuo caux jienv laengz zingh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo ih zanc aengx tengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Naaiv Waanc Nziex ninh yaac mv nangc longx, mv baac Ziouv aac, fih hnangv nyei, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh maaih qaqv nyei, tengx jienv ninh longx nyei, yaac haih duqv ninh nyei baengc lauh haih longx nzengc, dongh ninh zoux nyei gong, goux hmuangv doic ni, lorz nyanc lorz hopv ni, tengx fu-sux Ziouv nyei jauv ni, tov Ziouv ganh tengx ninh longx nzengc daaih, aengx maaih qaqv zoux jienv mingh. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, maaih deix hnamv daaih mv duqv gorngv taux ninh mbuo butv baengc nyei jauv, mv baac Ziouv aac, dauh dauh dongh qiemx zuqc nyei Ziouv hiuv nzengc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv nyei za'eix yie mbuo aengx diuh nzunc duqv buangh oc. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv tengx jienv yie mbuo zoux ziangx ih muonz nyei gong, ih ndorm nyei gong. Ziouv, Ziouv, yie mbuo naaiv kuon mbuo ziangh hoc dorh ziqc Ziouv, tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh oc. Mbuo dorh ziqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Ga'kaeqv koi dongh maiv oc, ga'kaeqv guon jienv maiv. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh ndau wuov zoux fin-saeng oc, duqv mbenc Ging-Sou daaih longx haic, yaac laengz zingh ndau wuov yaac fuqv fin-saeng, guv liuz fin-saeng caux laaih yaac tengx jienv tipv za'gengh longx aqv. Ninh naaiv nqa'haav laanh dauh laaih ndau wuov, mbuo buatc Nadine oc, Nadine daaih, Nadine ninh gorngv, ninh kuv loc fiev daaih taux ninh gorngv, se laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv muangx fin-saeng mbuo oc, tov Ziouv ceix fuqv, ceix baengh orn bun, laengz zingh camv oc, meih fiev daaih, laengz zingh camv. ฝรั่งเศส oc, ga'kaeqv yiem ฝรั่งเศส oc. Yiem Faatv Guoqv, mv zeiz yiem ฝรั่งเศส, yiem Faatv Guoqv. Mbuo laengz zingh oc, naaiv ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv. Hnangv naaiv bye bye mienh muoz yietc zungv oc, bye bye, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Bye bye oc, baengh orn nyei. Ga'deix mbuo njormh aqv, juangv haic ga'deix, zuqc song-ndui hopv jienv suangx njormh aqv oc.